o uwch gyngrair Cymru, JD. Mae'n fyw ar S4C heno. Mewn cysylltiad gyda'n cyfeillion yn Mexico hefyd. Ni'n darlledu'n fyw yn Mexico. Ni ddim yn darlledu'n fyw yn Mexico. Mexicofi yw i. A dyma Owain Tudur Jones. Dyma sy'n digwydd pan chi'n profwydo bod Caernarfon yn mynd i ddisgyn o uwch gyngrair Cymru ar ddechrau'r tymor. Nos beth o, Owain? Nos o waith dda, Dylan. Os y tîm heno ddim yn gorfod i fi wneud hyn, nasa. Ond maen nhw wedi cael syniad ar ôl gweld hyn. Owain yn eich smart iawn yn y sombrero. Dyma pam mae Owain Tudur Jones wedi gwisgo fel hyn heno. Rhag ofn bod chi yn drysu. Cefnogwyr Caernarfon mewn gwisg ffansi ar gyfer gêm gartre, neu gêm oddi cartre ola'r tymor. Chi'n cofio sombreros yn y glaw, album anweledig. Mae'r album wedi dod yn fyw ar faes tegid heno. Mae'n dipyn o olygfa. Owain, chi'n mynd i ymuno dyn nhw hefyd, felly? Na, dwi'n meddwl bod fi dylan. Maen nhw'n heiddi dathlu'n dydi. Maen nhw'n heiddi dathlu. Mae'r tymor wedi bod yn un hollol wych iddyn nhw fel clwb. Maen nhw'n gobeithio mae nid yma di diwedd y daith, fyna fwy ddod yn yr wythnosau nesaf. Ond maen nhw'n heiddi mwynhau y noson yma. Oherwydd maen nhw just iawn, a gwneud yn siŵr maen nhw sy'n gorffen yn bedwerydd. Ni'n gwybod pwy sy'n y gemau gyfle. Ni'n quite yn sicr pwy fydd yn chwarae pwy ar hyn o bryd, achos fe alle pethau newid heno yn anebygol, ond mae dal yn bosib. Ar hyn o bryd, Caernarfon sydd yn y pedwerydd safle yna, pwynt yn ddigon i sicrhau hynny. Mae'r Bala'n llygada'r dre newydd, mae hyn i gyd yn effeithio pwy sy'n chwarae gartre. Fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, fydd Caernarfon yn chwarae Met Caerdydd a'r dre newydd gartre yn erbyn y Bala. A mae'r clwb sy'n gorffen yn bedwerydd yn sicrhau gêm gartre yn y rown gynderfynol ac yn rown derfynol y gêm ailgyfle tasen nhw'n cyrraedd yna. Pawb yn chwarae heno, fel ni'n gweud noson arferol ola y tymor. Y gemau i gyd, newn ni gadw chi mewn cysylltiad ar cyfan sy'n digwydd ar draws uwch gyngrair Cymru, ond cyn y gic gyntaf fan hyn ar faes tegid. Dewch i ni glywed gan y reolwyr cyn i Owain fan hyn gael cyfle i newid. Nicky Jones sydd wedi bod yn holi pawb. Alan, fourth position in the league and home advantage in the playoffs are still in your hands. How crucial is it to secure that this evening? Well, it's a big match, isn't it? We all know that. It's a big match for Bala and ourselves, so, you know, we're looking forward to it, and it's going to be a great game, I think. Colin, Bala have enjoyed European football for 5 out of the last 6 seasons. How imperative is it that you keep that going? Yeah, it's massive, you know, but it's not the be-all and end-all. It's been difficult this season, but we've had it 5 out the last 6 seasons, like you say. But it's good, you know, a cash injection, that the amount that we get given from that is massive for any club. So, you know, if we can do that, then great. If we don't, then we'll take the pluses from it and, you know, recharge and build again in the summer. Does your form in this second half of the season worry you? It did until last week, but, you know, a win last week, you're as good as the last game, and we've won, and the confidence is high, and we've trained really well this week, and, you know, it's a massive plus from, you know, we've struggled a little bit, but we've played Caernarfon, who are full-time, TNS, who are full-time, and there's a gulf between the top 3 and the ones who are below, Caernarfon and Newtown and ourselves, so we've got to close that gap next season, and we've got to try and get what we can this season. You've had another week at the club now. In your opinion, are Caernarfon a club that can secure European football this season? I would like to think so. That's why I've come here. That's why I've come to help them for the next couple of years as well. It's important that they're going to move forward. I hope I can be part of that. You're yet to beat this Caernarfon side this season. What do your players have to do differently tonight? Work hard, stay focused. Caernarfon are a very good team, and you know, we've got to go and take our chances when we can, and it'll be a good game. The games that we've played against them have been really entertaining and flowing, and lots of chances in it. So I think there's going to be a really good atmosphere tonight, so it'll be good. Diolch, Carl. Thank you. Brilliant. Wel, mae fe'n iawn am yr awyrgylch. Owain Tudur Jones yn ôl yn ei gwisg ffansi eto. Mae mor ddiddorol. O'n i sôn gan wythnos ar mwy o sgorio am hyn o ran y fantes o sicrhau yn bedwerydd. Wnaethon ni darchfan am eiliad. Gyda llaw Sean Edley hwn yw'r Mexicanwr yma. A hyn, Owain, yn crynhoi Caernarfon ar hyn o bryd. Mae'r rheolwr a'r cefnogwyr a'r clwb a'r chwaraewyr, maen nhw'n un. Yndi, bersonolaeth o di hyn de. Fysa bob rheolwr ddim yn gallu gwneud hyn. A chwarae teg iddo, mae wedi rhoi neges allan ar Twitter wrthos yma'n deud, dowch yma'n gynt, mae gen i surprise bach. A chwarae teg i Sean, be mae'n wedi gwneud ydy gwneud hyn, a mae fel mae'n ystafell newid ar y degau, ond wedyn pan mae'r gêm yn dechrau, mae pethau'n mynd o ddifri. Felly, allwn cael bob un rheolwr. Cymru ec, blwyddyn nesaf, falle? Cym Alan Bickerstaff, pan bod o mwyn i ochr o. Ond chwarae teg, mae Sean wedi gwneud job
anhygol efo Caernarfon. Nid just tymor yma, ond tymor dwytha hefyd. Felly mae o'n mwynhau y dathliadau, a dwi'n meddwl ar ôl hynna, bydd o'n rhoi hyn i gyd i un ochr. Canolbwyntio ar heno, ond canolbwyntio ar yr wythnosau nesaf sydd i ddod. A bydd o jyst yn gobeithio, wrth gwrs, cyrraedd Ewrop. Os mae'n golygu cael pwynt heno, neu canlyniadau mynd o'i plaid nhw, 2 gêm gartre i Caernarfon, a chydd hynna fod mor bwysig. Ble fydden ni hebddyn nhw yn uwch Cyngor Cymru. Diolch yn fawr i'r cofio am olygfeidd fel hyn. Mae'n wych cael dilyn nhw. Bala ar y llaw arall, maen nhw'n gyfarwydd o bod yn Ewrop, a dyn nhw ddim wedi bod ar ei gorau, fel oedd Colin Caton yn gweud fan yna. A dyn nhw'n dîm sy'n gallu trawsnewid yn uwch, mae'n chwaraewyr mawr yn y tîm yma. Wel, os maen nhw'n gorffen ac yn cyrraedd Ewrop, wrth gwrs fydden nhw'n sbio nôl, mae wedi bod yn dymor llwyddiannus, ond dwi'n meddwl bod nhw'n bell ohoni. Dwi'n meddwl o ran beth sydd yn y garfan, ddylia bod Bala'n gwneud lot gwell na lle maen nhw'n y gyngred. Ddylia bod gan nhw o leia 10 pwynt yn fwy, yn brwydro efo Bari am y trydydd safle yna o ran carfan. Dyna ddim wedi digwydd, felly mae yna waith i wneud, ond eich nawn nhw achosi sioc a cyrraedd Ewrop yn y pen draw. Yn union, gewn ni weld sut eithi. Noson wahanol i chi o ran sgorio heno, dwi'n credu. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol ar y faes tegid, ond mae'r gic gyntaf yn agosau. Dim bod rhain yn poeni dim am hynny. Sombreros yn y glaw, fel o'n i'n sôn, a'r gic gyntaf i ddod wedi'r egwyl.
Croeso nôl i'r Bala I faes tegid, noson ola'r tymor arferol. Ni'n gwybod pwy'r pencampwr, ni'n gwybod pwy sy'n Ewrop, ni'n gwybod pwy sy'n disgyn, ni'n gwybod pwy sy'n esgyn, ond mae yna gemael gyfle I ddod. Mae yna le yn Ewrop, yr Bala a Caernarfon sy'n cwrdd heno. Mae'r dre newydd yn chwarae heno hefyd yn erbyn y Bari. Met Caerdydd yn glwb arall yn y gemau ail gyfle. Digon ar ôl o'r tymor yma, digon I ddod a drychwch ar y golygfeydd ar faes tegid. Mae yna sylwebeth yn Saesneg, English language commentaries available on the red button. Mae yna sylwebeth yn Sbaeneg, Mexico ar y botwm gwyrdd, efallai. A sylwebeth yn Gymraeg gyda El Banditos Sgorio, Malcolm Allen a Nick Parry. Wel, mae yn Chile heno Dylan ac o leia dan do, ond ar wahân I hynny, da ni'n falch iawn o gael bod yma ar gyfer gêm sy'n yn binacl addas ar ddiwedd tymor cyffroes. A mae angen falle cofio'r geiriau gafodd I dweud gan Colin Caton, y tro diwethau'r ddau yma gwrdd. Buddigoliaeth I Caernarfon o gol I ddim, ond Colin Caton yn deud yn heriol fydde neb o dîm Caernarfon yn cael mewn I dîm y Bala. Ydy'r geiriau'r heine yn mynd I cofio heno. Dim newid yn hym y Bala, dim syndod yn hynny ar ôl I buddigoliaeth dda nhw yn y dre newydd ar wythnos diwetha. Un newid yn hym Caernarfon. Leo Smith yn cychwyn y gêm a'i o nôl ar ôl gwaharddiad a Jamie Breeze sy'n colli leiaf o sy ar y fainc heno. Wel ia, dim diffyg farch, ond ar bapur mae'r dîm yma'n dîm profiadol, tîm cryf, mae'r ein ennill, felly mae'n ymysodol iawn hefyd. Berg yn eistedd diamont o ganol cae, Sargent, Venables a Smith, fydden nhw rei cymorth mor gyflym a fedryd nhw I Henry Jones o Mike Hayes. Mike Hayes, tang o fewn I tymor un, ond am noson I sgorio iddo fo. Caernarfon, Leo Smith yn I fewn, mae o'n mor gyffyrddus, fydd o'n derbyn y bel, rhyw ar y cae, mae yna opsiwn, fydd o'n na'n gweud pethau fo'i gilydd. Wedyn gyda chdi o'r fain o Darren Thomas a Danny Brookwell, gymaint o gofymdra, neicht ar ochr y sedd, cymryd bobl ar, neu pethau ddigwydd, a Kai Jones fel blaenwr. Fydd Noah Edwards yn amseru'r ediadau I fewn i'r cwrs cosbyn anhwyr hefyd, felly mae eisiau cadw tygad arno fo. Mae yna ser yn y ddau dîm. Mae yna ddynion fel hwn, Henry Jones, sy'n gallu troi gêm mewn fflach o athrylyll. Ac mae gan Caernarfon I Henry Jones nhw yng nghanol y clwstwr. Wrth gwrs, mae Darren Thomas, sgoriwr y gol o didog yr wythnos diwetha yn y Seintiau Newydd, a bron a sgorio gol well pan drawodd ar postyn. Dyna'r ser, dyn ni'n gobeithio fydd yn sereni heno. A mae'r dyfarnwr, Kevin Parry, di teithio dros y bont, ac oedd o'n deud yna dywydd mawr, gwynt a glaw difrifol yn I ddilyn o dros y bont. A'r peryg ydi y daw yma I ychwanegu falle at y ddrama yn y Bala. Mae yna awyrgylch ddiwedd tymor, awyrgylch parti, a mae'r rhaid ac yn werth deud eto, rhain sy'n benna gyfrifol, fel maen nhw wedi bod am yr rhan heleth o'r tymor, ym mhob maes ar hyd a lled y Cyngrair Cenedlaethol. Ac am dymor I hwn, oedd o allan Sean Udley o flaen I gefnogwyr, ac yn gallu gwneud hynny wrth gwrs, oherwydd bod Alan Bickerstaff yn cael ei adael yn ystafell newid. Mae raid i'r Bala ennill, mae mor syml â hynny. Fe fydde pwynt yn gysur hefyd I Caernarfon I gadarnhau I pedwerydd lle nhw, ond mae raid i'r Bala ennill. Y tîm sy'n chweched yn croesawu y tîm sy'n bedwerydd ar y noson pan mae pob un gêm yn cael ei chwarae heno. Gemau ola'r tymor I gyd yn dechrau nawr yr un amser, a fe gadwn I chi mewn cysylltiad efo beth sy'n digwydd yn bob un o'r gemau'r heini. Nawr te, mae'r bêl yn gynnar I fyny Caiat Hayes. Dyma'r cyfle cynnar. Hayes! A dyna sut dymor mae wedi gael. Mi allai fod I fod yn Sean Long yr uwch gyngrair. Fe sgoriodd Shane Long mewn 7 eiliad. Oedd Hayes a chyfle I sgorio o fewn 20. Wel, mae'n cyn o ras efo Ryan Williams fo'n cael ei ddal yn anghywir ar ochr
A wedyn, unwaith mae drwad, mae o'n gwybod, dwi'n mynd i gyrraedd y bel yma gyntaf, dwi'n gwybod, dwi'n gwynebu Ramsey, mae'n canol o gol. Ia, mae'n enel le, mae gornel, ond dim ochr yna i'r postyn. Am methiant iddo fo, ac am ddechrau, fysa hwnna di bod i'r Bala. Dwi'n eisiau gofyn ar amlwg, ond be nath yn anghywir ar wahan i fethu? Mynd â pel syth sy'n gadael Ramsey setio hyn. Sa fo mynd ar bel o i'r ochr, sa Ramsey'n symud, wedyn ti'n neud ti'n o gornel. Unwaith mae o'n mynd syth lawr o canol y cae, dyna oedd y broblem. Mi allai di bod yn gychwyn mor bwysig, achos mewn gwirionedd, mae'r Bala angen ennill, a mae'r Bala angen ennill o gymaint o goliau a sy'n bosib. O, be fydde gol yr hanner munud cyntaf di gwneud. Mae'r bel gan Henry Jones yn ei sgidiau gwyrdd ac i ganol y cae, a mae hwn yn gychwyn ar y droed flaen. Gan y Bala, Burns yn cymryd i lygad oddi ar y bel. Wel, ti'n gwybod be, am ddechrau i'r Bala. Ti'n edrych ar chwaraewyr y Bala fel unigolion, a ti'n meddwl sut maen nhw mond yn chwechad. Ond dyna lle maen nhw. O, dyna'r pwynt oedd gan Colin Caton yn de. Ond canmol Caernarfon oedd mewn gwirionedd yn deud chwarae fel tîm sy'n bwysig. Joe Williams. Bel at Darren Thomas. Bron a bod yn bas dda na gan ddealltwriaeth dydyn nhw ddim ar yr un donfedd. Wel, ti'n gwybod be mwyn ein byd oedd Gareth Evans, ti'n gweld rediad no Edwards, oedd y bas gan Darren yn mynd i mewn i Gareth chwarae un. Hwna fe cyfla. Dyna oedd y broblem, mae o'r syth lawr y canol. Os o'n symud y bel, mae'r golwr yn gorfod symud efo fo, a wedyn ti'n mynd ar ei draws o i'r gornel yr oed. Hayes eto. Y tro yma am bod yn grewr mewn tag. Jones! A mae Henry Jones di'n rhoi'r Bala ar y blaen. A mae'r cychwyn gafodd i addo wedi cael ei wireddu. Falle na ddoth i o fewn hanner munud, ond mae di dod o fewn 3 munud. A mae'r Bala ar y blaen o gol i ddim. Wel, mae'n di rhybuddio yn barod, ond am groesiad i o'n gymau ges. Bo fethodd y cyfle gyntaf na, ond mae'n ffeindio allan ar asgell chwith. Mae Henry Jones yn just disgwyl, a mae momentum wedyn yn cario fe mewn yn amseru i rediad yn berffaith. Wedyn, hediad y bel. Edrycha, wel mae hwnna dim just ar plat, mae cytrydd a fforc, 5 gath allan, just neud siŵr, ffocws, canolbwyntio ar y peniad, a mae'n gol trwy dydd. Jones eto, ac os di Jones ar dan, mae yna obaith o hyd i'r Bala. Jones eto. A mae hwn yn mynd i herio yr amddiffynwyr mawr. A mae Gareth Edwards ar y bel nawr yn gwybod mae angen i brofiad o. Owain! Am ddechrau, boys. A fydd Hayes yn falch yn bydd o gael y croesiad i fewn. Dwi'n meddwl y disgwyl oedd iddo fod ar ei droed dde, cymryd i amser i gael y croesiad. Felly bod neb yn disgwyl i'r croesiad ddod i fewn mor gynnar. Henry Jones wedyn, diolch yn mwyaf yn amlwg. Nid i gryfder ydi efo'i ben, ond mae'n ddigon clyfar i ffeindio rhyw fath o le. Darllen y bel fel mae'n yr awyr i fod yn y fan gywir. Ond fi'n ddisgwyl dwi'n meddwl ar Ryan Williams. Ella, os di o ddim yn ennill y peniad, dwi'n meddwl ddylia bod Ramsey fel gogeidod yn dod allan. Mae hwnna 4-5 llath o'i gol. Dyna'r cwestiwn nesaf ni'n mynd i ofyn. Hynny yw, lle oedd y golwr? Wel, oedd hi'n crymannu oddi wrth y gol. Felly, se di bod ar ei droed de efo am crymannu i fewn at y gol, se chi'n disgwyl y golwr eitha. Ond mae'n rhaid i wneud clod i'r croesiad. Mae'n wych. Mae ar pen Henry Jones, mae wedi cael ei ddal rhwng amddiffynwyr a mae o di sgor y gol. Ti'n meddwl de, OTG yn mynd i ofyn, mae Caernarfon wedi chwarae fo 3 yn y cefn dros yr wythnosau dwytha yma. A di hynna yn meddwl Ryan Williams yn fel, mae yna rhywun tu ôl fo. Wel, dyna pam di Ramsey wedi dod allan oddi ar ei linell y de, mae'n trystio yr amddiffynwyr i ennill y peniad. Ond eich bod o'n newid i safle fo i ryw radda. Ond mae Bala ar y droed blaen, mae hein di dechrau'r gêm fel y tîm sy'n teimlo mae rhaid i ni ennill. Lle falle bod yr awch yna ddim cweit gan Caernarfon. Mae nhw efallai meddwl bod nhw'n saff. Ac yn dod i ddiddorol, Colin Caton yn deud wrth Nicky John cyn y gêm. Anghofiwch am yr hediad sâl ar ni ennill yn gêm ddiwetha. Dyna sy'n bwysig, a maen nhw fel tasan nhw'n chwarae ar ewyn y don yna. Mae yna gol di bod yn y gêm rhwng Llandudno a'r Derwyddon. Ac Aaron Simpson wedi sgorio dros y Derwyddon. Felly pawb yn cychwyn, 7:45.
a mae yna goliau cynnar. Wel, yr un bwysig sy'n man hyn, oherwydd os di newydd yna wedi ffiltro drwad i'r bari. A dre newydd, y fan o cofiwch, mae'r rhaid iddyn nhw ennill. Williams, cyfle i chodi mewn, mae'n rhi agos o lawer. Keegan Jones yn y golau Bala. Ond be mae di wneud yn gynnar ydy tawelu cefnogwyr Caernarfon. Wrth gwrs, da ni'n chwarae gêm yn Bala di'r tîm cartra. Fydden nhw'n cweit yn teimlo fel o ran yr awyrgylch, ond mae'r awyrgylch just wedi setlo lawr. Di'r sŵn ddim yn ar hyn o bryd. Venables, chwilio am Jones eto. Venables, a da chi'n enwi Jones, da chi'n enwi Venables, da chi'n enwi Kieran Smith. Mae yna chwaraewyr yma. Petai nhw ar ei gêm. Wel, allai fod yn dîm i chwarae yn erbyn unrhyw dîm. Smith, yr ergyd hef oedi'n gorfodi'r arbediad. Mae pawb yn awyddus. A maen nhw yn, a mae wedi bod yn sioc ofnadwy ar ddechrau fel enni Caernarfon, efo'r Bala yn pwyso gymaint. Dwi'n just meddwl, record oddi cartra y Caernarfon ddim yn gred ers y holl, di yna ni penna nhw. Mae beth sy'n rhyfeddol, ers yr holl, di Bala ddim di ennill adre, di Caernarfon ddim di ennill ffwrdd. Mae'r bêl gan y cefnwr Joe Williams. Ond mae oedi amddiffynol fanna, ac oedd y peniad yn un pwysig iawn gan Burns, a ddyle honna ddim di cyrraedd. Na, ti'n iawn, ac gymaint o bylchad i bod tymor hyn yn amddiffyn y Bala, ond yna, na Burns yn dda dod a draws yn amddiffyn i benio neu ffwrdd. Darren Thomas, rhaid i ddweud, faint o wych oedd o chwarae, 1-2 o bell, ond dal yn cyrraedd y bel na cyn ddim yn oddi wrth tir y chwarae. Nathan Craig, mae yna obaith y bydd y gic yn un dda. Meistr y cicio gosod, peniad cyhyrog allan. Henry Jones, o nath y fethu gael gafel nhw Edwards ar ergyd. Wel, mae'n gêm agorad o'r ymwneud gol na, sa'n gwestiwn na Noah. Oedd y cyffyrddiad dim agorad, gyda i ddim bach o lwc yn un erbyn. Nath dwi'n meddwl Burke oedd o methu darllen y gêm chwaith ac yr ergyd oedd hwnna i drwy chwith ar bediad hawdd yn y diwedd. Smith. Mae Jordan Knott di rhoi cyferddin ar y blaen ar ôl 6 munud neu byn Aberystwyth. Gol hwyr yn ôl safonau'r gêm yma. Felly mae derwyddon di sgorio, mae cyferddin di sgorio. Ond yn allweddol, mae'r Bala di sgorio. Mae Caernarfon yn dechrau dod mewn i'r gêm. Brookwell, Smith oedd yn ôl efo fo. Ac Keegan Jones, sy'n chwarae yn absenoldeb Ashley Morris yno. Ie, dwi'n chwarae yn aml, Ashley dros y blynyddoedd. Fel arfer yn chwarae bob gêm, ond mae wedi brifo. Felly Keegan i fewn. Dwi'n meddwl mae wedi chwarae Gymru ni dan ddeunaw ar un pryd. Mae'r glaw yn chwipio, mae'r gwynt yn cynyddu. Mae yna storm yn yr awyr. A mae yna ddrama dan draed. Ryan Williams yn penio yng nghanol y cae. Mae'r frwydr ar hyn o bryd yn cael ei hennill gan y Bala. Dim amheuaeth am hynny. Henry Jones. A mae Hayes chwarae teg iddo fo. Fasai benod i gallu disgyn, ond mae wedi bod yn brysur ers methu'r cyfle yna. Ie, mae'n un o'r niwsans o flaenwr dydy lle. Mae o'n mynd i weithio'n galad beth bynnag. Ac oedd o'n long llaw i Gareth Edwards a Ryan Williams. Ryan Williams, just dechrau mynd yn agosach iddo. Burns mewn, Gareth Edwards. Dim ond at Smith. Smith at Henry Jones, oedd o ddim yn cam sefyll, mi edrychodd o. Smith, mae'n gallu ergydio'r pellter yna. Ac ie, ar ôl colli'r meddiant, bagiad bach ar Evans ar gic, ac ychydig bach o hoi i Caernarfon. Ie, maen nhw wedi yn y munud adwythau cael ei troed yn ôl i mewn i'r gêm. Y bagliad yna gan Kieran Smith. Ond y sicr, oherwydd y diamont ma'n ganol y cae gan y Bala, mae rhaid i Caernarfon just rwan cael just setlo, gweld byddech chi'n marcio, maen nhw wedi tynnu Gareth Evans, Noah Edwards, y Luke,
Dwi'n meddwl, mae gyda fo fwy i wneud yn ganol o cael y Leo Smith. Ni wedi glwad dim byd oddi wrtho fo eto. Matty Owens wedi sgorio'r ail gol i'r derwyddon yn Llandudno. Ac Llandudno yn mynd i orffen i tymor mor siomedig. Mae'n ymddangos am yr tymor wedi bod yn gyffredinol. Craig y capten yn sgrechian gadw chi fi. Ac yn gymeriad i, oedd i alw'n Matty Owens a John Owens i sgorio i'r derwyddon. A bron i 12 munud i diflannu'n gos ydyn drwy'n dwylo ni. A fe colocator wrth i fodd yn bydd y dyn yma yn y fan gywir. Dwi'n siŵr iawn o safbwynt amddiffyn Caernarfon. Ydyn nhw'n dilyn dyn am ddyn oherwydd. Yn aml iawn mae Ryan Williams yn cael ei lusgo weithiau di amddiffynwyr canol. Dyn nhw'n licio croesi, maen nhw'n licio aros. Os ti'n yn amddiffynwyr canol ochr chwith, ti'n aros yn y safle yna. Ti'n pasio'r dyn ymlaen. Lle mae Ryan Williams i weld yn dilyn Henry Jones dipyn. A mae hynna'n jyst yn achosi pyn bach o draffaeth yn y cefn o ran y pedwar sydd yna. Craig mewn yn bendant o'na. Efo Sargent. Dwi'n meddwl beth sydd wedi taflu Caernarfon ydi po Bala chwarae fo 2 ymosodwr heno. Fel arfer, 1 maen nhw chwarae ni erbyn. Hayes ddim yn capsefydd fe Henry Jones di brasgamu mewn. Di'r bel ddim yn mynd i gyrraedd o. Ac eto, Caernarfon rhys gwar yn y cefn a Gareth Edwards yn meddwl bod o Mike Hayes yn cam sefyll efo'r bel na lawr o Sianel ond doedd o ddim. Reit o'n blaen ni fan hyn. Mae'n gorau croesi'n gynt. Mae'n gorau croesi'n gynt. Mae Henry Jones di gwneud yr rhediad fatha ymysodwr. Ddim at y postyn agosa, ond at y postyn cefn lle oedd y lle. Sa'n gorfod yn berffaith o bel a di pynsio i mewn os dyn gyrra. O'n unwaith o gymryd yr un cyffyrddiad cyntaf i gael golwg yn lle oedd yn rhaid sbio, jyst rhoi di fewn. Ie, fel arfer ti'n sbio pan ti'n rhedeg at y bel. Henry Jones yn paratoi i gymryd y gic gornel, y golwr yn aros ar ei linell a'r peniad gan Jones. Syth lawr i gorngwdd o. A mae'r gic yn un sydyn. A mae Burns di gweld hi. Brookwell yn brwydro amdani hi. Gwaith da ganddo fo penderfynol. Sbiwch mae'r galed, mae Bala yn gweithio. Pawb dan bwysau mewn Cris Melin pan mae'r bel yn agos atyn nhw. Unwaith eto, Craig yn sgrechian. Brookwell. Smith. Ar y benthyg. Ac yn ddylanwadol di bod yn absennol oherwydd gwaharddiad. Brookwell. Cael ei gael lawr, mae di geid yn arbennig o dda. Venables yn y diwedd. Ac yn bwydo'r bel allan Sean Smith. Cyflem wrth y masodiad, falle mae Hayes yn cynnig i hun o'r fasgell. I'w lwybr o mae'n mynd. Edwards, di ddilyn o. Ond gwell gan Leo Smith i Caernarfon, gweld y bwlch o flaen o'r rhedeg i mewn i, mae'r gallu ganddo fo i wneud hynny. Dewis y bas i Brookwell fo'n colli yn y diwedd, ond wedyn syth lawr y chwith efo Sean Smith. Dyna sy'n mynd i ddigwydd os di Caernarfon yn symud ymlaen, bydd na folcha. A sbiwch ar hwnna. Mae'r dre newydd di mynd ar y blaen yn y bari. Dyn nhw ddim am glywed hynny. Y cyfan all y Bala wneud wrth gwrs i ennill i gêm nhw. Jones. Ond hwnna'n gol bwysig o bosib. Oedd Sargent mewn braidd yn hegar fanna. Joe methu dallt. Mae Kitten yn ôl i safonau fo, yn teimlo fel honno'n dacl dyner. A mi oedd hi, jyst yn ffyrnig y ddau mynd i mewn. Brookwell. Nawr sy'n ei draed, mae'n cyn o'r bel, Sargent os rhywbeth a sa'n byd yn yna. Sam studs na'n byd. Diolch yn gallu just ennill y bel a wedyn stopio. Yn amlwg mae gorau mynd i rwla. Ac os da chi'n dilyn drwodd efo'r pen glin, di hynny mae'n ddosedd. Gol i'w rwyd i hun gyda llaw gan chwaraewr y bari sydd yn rhoi'r fantes i'r dre newydd. Keegan Jones. Felly, i gadarnhau ar hyn o bryd, y dre newydd yn y 5ed safle, y Bala yn y 6ed safle, ond mae'r dre newydd ar gynffon Caernarfon hefyd, cofiwch, 3 pwynt rhwng y ddau, tasa'r dre newydd yn ennill, tasa Caernarfon yn colli, a bod y gwahaniaeth goliau newid, fe alle y dre newydd
fe allai'r Dre Newydd gymryd lle. Does am y rhaid I Dre Newydd ennill o 4 gol. Mae dibynnu sut mae'r goliau yn gweithio. Isio newid y balans o 4 gol sy'n isio. Sonia sy'n gynt am Shane Long yn sgorio ar ôl 7 eiliad I Southampton yn ganol wythnos. Wyddoch chi be? Mae Lerpwl di sgorio ar ôl 15 eiliad yn erbyn Huddersfield. Naby Keita di sgorio honna. Mae'n wythnos y goliau cynnar. A mae yna un di bod yma. A bron I ni gael un cynt o efo Mike Hayes yn y funud ta. Henry Jones. Y gol mae'r Dre Newydd yn gallu bod yn arwydd y cawl i'r Bala, ond hefyd I Caernarfon am wahanol resymau. Henry Jones, mae Eli mynd amdani. Wel, di Caernarfon ddim angen ildio un arall. Ond mae'n fydd gret o gwbl. Yn gwybod mae troed Miley fyny yn gwynaf Brian Williams, so mae o'n gondewr I dal I ben yna I benio I ffwrdd. Dwi'n siŵr bod tîm feddwl, Malcs. Dwi'n gwybod mae Caernarfon sydd yn pedwerydd safra ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl, yn mynd i'r gymal gyfle, mae yna fwy o bwysau. Mae yna fwy o bwysau ar y Bala ac ar Colin Caton nag ar unrhyw un o'r clybau eraill, dwi'n meddwl. Dwi'n yn gwybod yn union y budget maen nhw'n talu allan i'r chwaraewyr, ond mae Bala yn talu allan mwy na'r clybau eraill. Does am cwestiwn o ti, Jed, ti'n iawn. A ti'n sbio ar ei tîm nhw, os ti'n gweld Sargent yna rwan, Venables, Henry Jones, Hayes, mae yna chwaraewyr mawr, dwi'n meddwl bod nhw'n tangyflawni. Ddylia, o'n i'n deud cyn y gêm, ddylia bod nhw o leia 10 pwynt yn well. No, dyna fel mae pethau ar hyn o bryd yn y 6 ucha. Cadwch lygad ar y gwahaniaeth goliau yn ogystal â'r pwyntiau. Ac ar hyn o bryd Caernarfon, -2, y Dre Newydd, -4, sa 1 gol arall i'r Bala yn gwneud pethau'n gyffroes. Mae Caernarfon yn sicr o gêm adre, wrth gwrs, yn y gemau ail gyfle I gychwyn ac os mae'n mynd bedwerydd neu'n 5. Fe allan o chwarae'r Bala, wrth gwrs. Waith hyfryd. A mae bel gan Noah Edwards. A mae hwnna'n rediad pwrpasol gan Noah Edwards. Chwilio am Brwcwel. Oedd y bas yn fyr. A mae Smith yn chwarae'n dda yn safle'r cefn o'r de. Burns yn hytrach. Ond teniad Henry Jones yn dal I wahanu'r ddau dîm. Chwaraewr da yn dydi. Mae gyffyrddiad o'n dda. Mae gyd bwys o yn fendigedig. Mae jyst y teip o chwaraewr sydd angen rheolwr i'w garu fo. I roi llawer I ysgwydd a deud, hei, dwi'n dy garu di boi, ti'n rhan mawr o'r tîm yma. Hynny yw, cyn gapten, tîm dan un o'r hugain Abertawe. Mae wedi chwarae i'r safon yna. A bel gan Jones. A Craig yn galw ar ei golwr Ramsey. Mae'na gol di bod I Lanelli yn y Met. Mike George di sgorio honna. Ac o'r holl ganlyniadau ar hyn o bryd, falle mae dyna'r sioc fwyaf. Ie, mae o'n i'n clywed o ti Jen dweud, mae gynnu Caernarfon gêm cartra beth bynnag yn wydd os dyn nhw'n gorffan yn 5. Oes, ond... Sori, Nick Farry yn dweud hynny. Ond edrych ydi dros y blynyddoedd dwytha yma. Ti'n gweld pwy sy'n mynd drwodd fel arfer yn yr ffeinals. Ie, y tîm sy'n chwarae gartre si yn tueddu mynd drwodd wedi digwydd. Dwi'n meddwl bod 6 o'r 8 tymor diwetha. Ac fel arfer yn cadarnhau bod y cyngrair yn deud y gwir. Ond fel oedd y ddau ohonoch chi'n awgrymu, pan da chi'n edrych ar 11 sy'n dechrau heno i'r Bala, mi ddylen nhw fod yn gwneud yn well. Mae gen nhw 5 pwynt yn llai y tymor yma nag oedd ganddyn nhw'r tymor diwetha. A mae hynny yn mynd I fod yn siom be bynnag mae Colin Caton yn ei ddeud. A dyroi fel un, mae cyllid y Bala yn dwbl pe maen nhw'n talu yn Caernarfon. Os o'n i'n deud yn yr haf bod yna 2 glwb yn mynd I frwydr efo seintiau, tan yr wythnosau ola yn y tymor, sa'n i di meddwl mae Bala'n un o'n nhw. Wrth gwrs y Bari di creu sioc drwy gydol y tymor, just syrthio'n fer tuag at y diwedd, ond swn i di roed yn het
Mexicanaidd ar y ffaith mae'r Bala fe sydd wedi bod i fyny yna fe nhw. Ond ar ôl deud hynny, dydy'ch record broffwydo chi ddim wedi bod yn wych tymor yma, wain. Ond coeliad i fi, Nick, dwi'n newydd wisgo gwys gwirion o flaen cyn y gêm yma. Gwneud i ni'n edrych yn wirion. Am ddeud bod Caernarfon yn mynd i syrthio. Ath Malks ddeud fysa Barry'n syrthio. A heina di gorffen yn drydydd. Dyna pan mae yma ni drons. Y bel gan Smith. Smith yn gael o llai gan Burke. Cyn i nhw arwyddo Tŵre, nes i ddeud hynna. O, mae'r golwr yn rhwng dau feddwl. Mae Henry Jones i mewn. Oedd hwnna'n gyfle. Ti'n gwybod faint o clefar di Henry Jones ar y funud? Mae o'n just crwydro wrth amddiffynwyr. Dysa neb yn ei bigo i fyny. Mae'n dod yn fyr, mae'n medru mynd yn hir, mae'n medru cael y bel i draed, mae'n medru troi arni, a wedyn mae'n cwrdd y cwrs cosbi ar amser i hun. Dim yn rithro i fewn, mae o'n glefar. Y leithio mae o, a mi dylai fod i sgorio. Ond os rhywbeth, ella peidio i fewn. Ond mae'r cyfle felly yn dod mor sydyn ydy. Ond mae'n debyg bod chi ddisgwyl i'r golyn i'r camgymeriad? Na, gonon ni ddim, ond fel blaenwr, mae'n rhaid chdi... Dyna beth ni'n gofyn. Ie, mae'n rhaid chdi just, ti'n bod, adweithio, mae'n rhaid chdi fod yn symud yn barod i fewn. Dwi'n bod tro'n deud, mae'r amddiffynwyr yn adweithio, mae'r ymosodwyr yn gwrdd rhagweld. Felly eiliad o waniaeth, ond mae'n gol. Yna chi gadarnhad gyda llaw o'r sgoriau. A dim ond un gêm sy'n ddisgor. Ac y pencampwyr yn erbyn y tîm sy'n ail. Thomas. Caernarfon am i weld o'n dod mewn fwy i'r gêm. A mae o ar hyn o bryd yn edrych yn ddyn chydig bach yn rhwystredig. Sa fi, jyst am ryw 50 munud, sa fi'n Caernarfon, sa fi'n John Udley, sa fi'n gadael i Darren a Brookwell newid esgyll. Maen nhw'n gofyn ormod o cwestiynau hawdd ar y munud. Troi de, Darren lawr o de, troi chwith Brookwell. Faint sy'n ni weld dod i yma, chwaraewyr sy'n chwarae lawr o'r asgell yn newid. Da ni union hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Chwarter y gêm sydd wedi perthyn yn ddiamheuol i'r tîm cartre, y tîm sy'n chwilio am ei buddugoliaeth gyntaf gartre ers yr holl. A mae yna gymaint o agweddau siomedig wedi bod ynglyn a tymor y Bala, ond maen nhw'n dal yn y ras i gyrraedd Ewrop. Bod nhw'n diarfar do, bod yn Ewrop, bob tymor, nes 6 mlynedd, 5 allan o'r 6 dwytha. Blwyddyn dwytha, oherwydd Bangor wrth gwrs yn disgyn allan ohoni, ond ar bapur, oedd nhw'n rhan dros y tîm. Ond Fel gan Hayes. mae fish and chips yn rhaid neis ar bapur, gofio. Hayes, Sargent, nôl at Hayes, chwaraewyr profiadol. Craig yn baglu Hayes. Ac nid felly nôl y dyfarnwyr ydy Craig ddim yn hapus i weld o'n disgyn. Am rediad gan Brockwell. Ac fe ddawnsiodd a heibio ambell i ymdrech o'n i'n teimlo i'w lorio fo. Swn i'n syni os na fes yna Garden Felyn yn dod yn buan iawn, am y dacl na bron iawn. Syni a Brookwell allan o'r gêm. Wow. Burke yn lwcus iawn o fanna. O, daeth. Wel, mae yna ambell i reswm i Caernarfon fod yn hyderus, ac un ydy record amddiffynol y Bala. Maen nhw wedi ildio 65 o goliau, a dim ond Llanelli sydd wedi ildio mwy o goliau na hynny. Ystadegyn diwyr arall ydy. Mae'r ddau dîm yma wrth gwrs wedi cwrdd yma yn gynt yn y tymor. Fe sgoriodd Henry Jones gol gynnar iawn i roi Caernarfon ar y blaen. A fe orffennodd hwnna'n 2-1 i'r Bala. I Caernarfon yn hytrach. Dwi'n meddwl nath Caernarfon sgorio tair yn yr ail hanner, gol wych gan Brookwell. Ac fe sonies i. Na doedd na gol di bod yn y gêm hwn y cynta'r ail. Wel, mae Greg Draper di newid hynny o'r smotyn. A mae'r Seintiau ar y blaen wythnos cyn y bydd y ddau dîm yn cwrdd yn rownd derfynol Cwpan Cymru. Gêm wrth gwrs fydd yn fyw. Bnawn di Sul nesaf
ar S4C. Felly goli am Hopman. Ac ar ôl yr holl siprydion, dwi'n gwybod mae Greg Draper bron arwydd o cytundeb newydd gyda'r seictau newydd. Reswm arall i Malcolm fod wneud rons. Dyda'r ogan bod Draper yn mynd i bobman ar wahân i Lanelli. Ond da chi'n gwneud bywyd yn ddifur y ddau ohonoch chi. Yn creu y straeon yma. A Nined i gael ffôl i'w trafod nhw. A choelio bod chi'n gwybod am beth chi'n siarad wir. Diolch amdano chi, dyna gyd ddau. Gei di gadarnhad gyda fi yn y diwrnodau nesaf pan mae di arwyddo'r cytundeb. Ia, i Bala. Henry Jones, Venables, mae'n disgyn. Mae Henry Jones yn dal i fynd! O, nath Hayes ddim cyrraedd! Rhaid fi feddwl, beth Hayes yn trio neud? Arwydd nath o redeg i mewn a nath o, i ddeud y gwir, nath o dynnu Joe Williams i lawr. Dwi'n mynd am y bel man hyn. Mae rhaid fod yn un peth neu llall. Mae rhaid fod yn y rediad o fain rhan ddiffanwr, neu mae rhaid fod yn y rediad lle da ni fod Raheem Sterling mor amal yn y postyn bella yn sgorio'r gol yna am bel. Ond hefyd, be mae'n dangos ydy, oeddwn ni sôn am yr amddiffynwyr yn cael eu llusgo allan. Ryan Williams yn mynd am y bel, a Gareth Edwards reit tu ôl iddo. Mae'r ddau amddiffynwyr canol yn yr un lle. Does ar un o'n nhw yng nghanol y gol yn ceisio amddiffyn, yn ceisio stopio Hayes rhag sgorio. Felly ar hyn o bryd maen nhw'n cael eu llusgo allan i fewn i safleoedd dyn nhw'n misio bod. Ac oherwydd chwaraewyr clyfar, gan bod na ddau ymysodwr gan Bala, gan bod Venables yn chwarae tu ôl iddyn nhw, ar hyn o bryd, sgen nhw ddim yr atebion i'r cwestiwn yma Bala ni ofyn. Oherwydd y broblem yna, sa'ch ddim os y Gareth Edwards yn deitha Ryan rwan, dim croesi dim mwy, aros di yn dy safle, na i aros yn y safle, a os dyn nhw'n croesio'n blaen ni, ti'n codi pwy bynnag sy'n yna. Dwi'n cofio Hugh Griffiths, rheolwr derwyddon cefn, ac oedd yn chwarae Fangor, Sean Hazeldine oedd y boi wrth i ochr o, a dyma'n deud, o'na iaith anweddus, mae rhaid i fi gwadda, dyma'n deud, os ti'n croesi fi unwaith eto, dwi'n mynd i roi penelin i chdi, i partner o, nath o drio groesi fe eto, a mi roedd o'r penelin reit i wynaf o. Ia, ddech chi teimlo bod Hayes yn aros i'r bel fod ato fo rhywsyd pan gafodd yr cyfle yna. A'r siom o bosib i'r Bala hyd yn hyn, bod nhw ddim fwy ar y blaen. Cyfle arall i Hayes, mae Edwards di darllen honna dda, ond mae Hayes di bron aethon ni nôl at Henry Jones. Ond dwi'n meddwl am resyma ti newydd fod yn sôn, Nick. Y Bala yn y tro dwythyn nhw chwarae yma yn sgorio'n gynnar, ond Caernarfon dod yn ôl yn yr ail hanner. Dwi'n teimlo am y rhesymau yna, mae Bala angen yr ail gol. Rwan di'r amser. Mae'n eipyn bach, cofio, o fantais chwarae lawr y llethr yma yn y hanner cyntaf yma. Y bel gan Burns, Mae'n hongian, a Ramsey yn chwarae'n saff, y bel gan Jones. Jones nôl at Smith. Mae hwnna'n gleisiad sal. Ond dim amheuaeth wrth i'r glaw bystillio bellach. Hanner awr Caernarfon ydy'r hanner yma di bod. Lle ath hael yn wythnos diwetha. Mae clycher gog allan yn ei cannoedd yn y Ffrin Clwyd. Fydd ei pen nhw lawr heno. Ramsey. Miley, rhwng dau feddwl, Burke, Jones, un i Hayes mynd ar ei holi. Bron i Ramsey fethu hwnna i feid o wneud. Unwaith ti'n dod allan i'r cwrs cos fi'n rhaid i benio i'r cwrs fel golwr, ond oedd hi'n llithro, oedd hi wrth y llawr, bron a mynd os di bennos a Hayes ar ei holi. Hwna ddim yn bas, jyst clirio'r bel nath nhw fan'na. Mae yna rhywbeth yn bod yn does bod Hayes yn cael yn rhydd mor aml tu ôl yr amddiffyn na. Wel, mae Caernarfon yn dod ar hynna'n fel uned i fyny fel amddiffyn. Gwaith da eto gan Burns. Na teibwy mae honna wedi ddisgyn. I Smith off i. Ie, beth dwi'n dweud ydy, mae amddiffyn Caernarfon yn symud i fyny y cae pan sa ddim pwysau ar y bel. Felly,
Maen nhw'n rhy sgwar i ddechrau fo, di safle gwarchod nhw im digon da, maen nhw'n fylch ar rwng nhw, os am pwysau ar y bel, fydrach ddim symud i fyny'r cae, fydrach ddim ddal dy dir. Ar y munud, maen nhw'n symud i fyny, mae Hayes yn amseru rechdiad yn berffaith i ni lawr y sianel. Mae'n digon hawdd weithiau sbio ac asesu yr amddiffyn hefyd, ond beth sy'n digwydd o'i blaen nhw. I fi yn bersonol, dwi'n gweld digon ohono efallai. Dwi'n gweld Leo Smith fel chwaraewr canol cae i angori i edrych ar ôl y boes tu ôl iddo fo. Ella bod o'n gret mewn meddiant ac yn gallu dechrau ymosodiadau, ond ydy o'n ddigon clyfar i stopio ymosodiadau. Ydy o'n ddigon o foi i farcio Venables drwy'r amser. Ac ar destun beth da ni wedi weld yn y rhan ar ageriadol, ddim ar hyn o bryd. Aberystwyth yn dod yn gyfartal y bein Caerfyrddin ac i gadw thema Fecsicanaidd y noson, Paulo Mendes sydd wedi sgorio i Aberystwyth. Felly cyfartal na fan honno, a mae'n siŵr mae o benryn coch mae o'n dod. Wel, Gareth Evans yma'n hyn... Wel, dwi'n mynd i fynd yma, mae o llawiau yma Andy, felly mae wedi just bwnsio fyny yn anifir. A ti law o. Un beth ti ddim di weld efo Caernarfon so mae'r un ydy rhwystredigaeth nhw wedi bod i'r gêm. Erbyn maen nhw'n gweithio mor galad, dyna di i cryfdar nhw, dyna hefyd curo'r ail bel, a dyn nhw'n neud yna digon yn y hanner awr gyntaf yma. Dybed, wel, go bryn bod chwaraewyr Caernarfon yn ymwybodol o sgôr Brynewid, na dyn? Os fysa yna gof arall yn fama i'r Bala, fysa nhw yn. Ac eich ddim eto, eich hanner amser fysa'r neges yn dod drwodd, a wedyn yn yr ail hanner, fydden nhw'n dechrau teimlo, eich fydden nhw'n edrych teg at y fainc i gael rhyw fath o newyddion os mae'n mynd yn hwyr yn y gêm. Ar hyn o bryd, fydden nhw'n meddwl gormod am hynna. Mae'r Bala yn chwarae fel tîm sef pwynt i brofi, dydyn. Maen nhw fel tasyn nhw, dyma'r mwyaf pwrpasol dwi wedi gweld nhw, mwyaf penderfynol, mwyaf effeithiol. Mae'n mwy o siap, mae'n mwy o batrwm i ffordd maen nhw'n chwarae. Dwi'n meddwl maen nhw'n mwynhau'r system diamond ma'n ar y cae. A mae symudiadau nhw o wella i'n dre fyny rwan. Smith yn chwilio am Evans. Unwaith eto Burns. Jones. Leo Smith. Joe Williams. Tu fewn i Smith, mae Noah Edwards, mae'n anwybyddu o'r symud ymlaen. Gwaith da gan Burke. Eto, ti'n cael rhyw deinfad i lawr yr esgyll. Nath nhw'n greu dain erbyn un wan ar Sean Smith, Darren Thomas a Joe Smith, Joe Williams i lawr y ddena. Mae rhaid nhw'n neud o mwy aml. Cyfle arall i Nathan Craig. Roi'r golwr dan bwysau, mae'n un dda, mae'n cael ei ffwnio allan, ffwniad da iawn. Ac yn y diwedd, maen nhw'n rhithro allan. A Joe Williams wedi aros nôl, fydd o eisiau rhoi fi nôl ymlaen, ta bydd am ddiffynwyr mawr yn dal i fyny. Un ohonyn nhw wedi Gareth Edwards. Sean Smith. Unwaith eto yn gwahodd Hayes i fynd ar yr hediad. Dyna pam oedd hi'n bwysig bod Joe Williams di aros nôl. Dim yn aml ti'n gweld Mike Hayes yn dal y bel i fyny a dod ar rywun i fewn i'r gêm. Mae o'n just yn weithgar. Na'i redag lawr o Sianeli i chdi trwy nos. A dyn ar... Gan ddiffynwyr ddim yn licio hynny wrth gwrs. Ond dyn nhw'n mynd edrych i gymryd pas bach ychwanegol yn ganol y cae a reid rhyw fath o wasanaeth o safon i fyny iddo fo. Maen nhw just, lawr o Sianeli. Dean Rittenberg, di sgorio trydydd gôl y derwyddon. Felly Llandudno dim, derwyddon tair, Rittenberg a honna. Tacl Gydnerth, dim o'i le a hwnna'n basal gan Smith. Falle di meddwl y bydde Hayes di mynd fel mae Hayes di bod yn mynd gydol y hanner cyntaf yma. Eisiau res bach o fe. Am bob pel ar mynd. Mae Henry Jones rwan di disgyn i byd bach tu ôl o fo i'r rôl ma rhy deg neith o. Yn mynd efo fo fydd o igon o gymorth iddo fo pan maen nhw mewn meddiads dwi'n siŵr, ond mae'n just gofyn cwestiynau gwahanol unwaith eto wrth Ryan Williams yn amddiffynwr. A Thomas fewn yn gryf yna, mae di ennill y tafliad efo cymorth Kai Jones. Sydyn i lwybr Kai Jones. A hwnna'n symudiad da, kick-off i ddim mwy na hynny. Oedden nhw ar ddeffro fanna, doedd i gymryd y tafliad yn sydyn gan Darren Thomas a Kai efo'i gyffyrddiad. A dwi'n meddwl mae'n gornel o'r wrth Maili, mae'n cicio yn erbyn o.
Bydd Kevin Parry'r dyfarnwr, neu o'n agosach i'r bel, neu digwyddiad na fi. A doedd y brotest ddim yn uchel gan Kai Jones nag oedd. Ych ti sôn am derfyd o'n cefn dipyn heno o'r goliau maen nhw'n sgorio. Nhw na thorffan yn bedweddig tymor dwytha. A mynd drwodd i Ewrop, gofia. Cheryl Foster ydy'r pedwerydd swyddog. A gair bach falle gan Sean Edlis isio cwyno am rhywbeth. Gwrandwch ar y gwynt. Mi dewelai am eiliad. Gwrandwch ar y gwynt. Be di enw'n storm ma sy'n dod? Hanna. Dwi'n mynd i ymwrthod. O, mae'r pwniad allan eto dim ond at Noah Edwards. Mae Hanna Gwenllian, wrth gwrs, yn un o hoelion 8 tu ôl y llenni yma yn y Bala. Fi ddim yn diolch i fi am awgrym hi sy'n gyfeirio am y gwynt yma. Mae hwnna i lwybr Gareth Evans, ond o'n cam sefyll. Mae hwn yn gyfnod gwell i Caernarfon. Mae'n gyfnod gwell, ond jyst dipyn bach o pethau. Maen nhw wedi arfer wneud mor dda yn amseriad na gan Gareth i lawr y sianel. Y bas ddim yn dod i cyflym iddo fo. Jyst pethau bach fel yna natio fyny yn y diwedd. Ond maen nhw'n rhaid chi dal i gredu. A dyna neith Caernarfon. Neith nhw ddim stopio bod yn ffyddiog geith nhw un yn ôl i mewn i'r gem yma. Ti'n edrych ar y tabl o mai a Caernarfon ar y funud, maen nhw wedi sgorio llai na maen nhw wedi ildio mwy, sori, na maen nhw wedi sgorio. O, mae angen gol arnyn nhw yma. Gareth Edwards. Nath Craig yn arbennig o dda i wneud rhywbeth o honna. Brookwell eto. Ond mae amddiffyn y Bala ar weithau holl helfilon y tymor yma. Di sefyll yn gadarn heno. Sbiwch mae'r gwynt mae'n chwipio ar bel. Mae'n anodd i reoli hi i chadw ar y llawr dy beth callai wneud. Ti'n deud hynny, maen nhw wedi sefyll yn gadarn do, ond dydy Caernarfon ddim wedi cynnig llawer yn ymosodol yn y hanner cyntaf yma. A well, pe well i mewn i cael, mae'n dal y beli fyny, dod â chwaraewyr mewn i gem, tîm yn symud i fyny. No Edwards, Thomas. Maen nhw'n gwybod i byd o'i lle i Thomas. Wel, fe ath Kai Jones am honna, fe ddisgynnodd o. Dwi'n meddwl, mae'r cefnwr Burns i weld yn mynd i fod yn iawn. Ond i gan i weld o'r ongl yma, Darren eto i'r post yn pella. Ydy Bailey yn wrthio fo i fewn i Burns. Unwaith eto, mae'r cliw yn y diffyg protest, dwi'n meddwl. A Burns yn un o'r chwaraewyr na fedrach chi ddibynnu ar. Mae'n wedi chwarae bron mwy o afrif y gema tymor hyn. Mae Lerpwl gallaw ddwy ddim ar y blaen erbyn Huddersfield. Mane felly nôl i'r brig. Ia. Ac 29 gwaith maen nhw wedi cael swap. Man City a Lerpwl tymor hyn. Pwy sy'n mynd i siglo? Mae Man City mynd i siglo os ydesa. Ond ni yn deud bod fi'n teimlo bod e'n chili yma heno. Ond mae'n wres yma rwan. Gwres dau gefnogwr Lerpwl yn ynghynesu fi o glywed y sgôr. Ond mae Huddersfield yn andros o dîm da yn sgorio 4 gôl yr ail hanner. Na, dyn ddim, na dyn. Mae'n mynd i fod yn Lerpwl ar y brig eto. No Edwards yn ei dilyn ni. Na, rhaid ni ddisgwyl tan bron i diwedd y tymor i Man City siglo. Caerlyr gartraf wythnos nesaf. Gydwyd nhw Burnley fori, neu di Sul, sori. Ond wedyn, Caerlyr adra, Brendan Rodgers, anna fo bath i cefnogwyr Lerpwl. Efo'r agosod da ni wedi bod mewn y 10 mlynedd dwytha oedd Dan Bo fel rheolwr. Mae'n mynd yna efo Caerlyr i brofi pwynt. Smith di'r targed. Mae di hennill i. Ac ar ôl cychwyn agoriadol, pwrpasol gan y Bala, mae wedi bod yn fwy cyfartal, mwy tyn, mae'r cyfle ond wedi bod yn bryn iawn yn dydyn.
Nawr te. Sargent. A mae Smith yn cael ei gosbi am honna. Eto, dwi'n meddwl bod Sargent yn edrych allan o opsiynau fan hyn. Do'n digon cyfle i mynd o'i gwmpas o. Mae'n symud y bel. Mae dylali o ddim allan hongian i goes allan i wneud y dacl chwaith. Ond profiad, Sargent. Ie. Nawr te. Henry Jones. Dim ond 2 yn y mir. So na ddigon o fwlch eitha am y gol. Mae Gary McAllister yn erbyn hefyd tan blynyddoedd yn ôl, Nick. Creulon. Henry Jones. Sorry boys, fel chi siarad am yr un dyn. Na, mae'r gallu ganddo fe fynd am y gol yn siŵr. O honna, yn llipa, a dod na neb ar yr un donfedd. Da ni mewn i'r 5 munud ola, ac ar hyn o bryd, wrth i gael golwg arall arni hi. Bydd yna rhywun di ymosod. Wel, dwi fod tro'n meddwl, mae rhaid i un person aros a dod o gwmpas y cefn yn hwyr. Dechrau'n canol, dod o gwmpas pawb arall i fewn yn hwyr, a os fysa y Bala di neu hynny, sy'n rhywun yna. Kai Jones, Thomas. Gwneud i oredd mewn i'r gêm a Brookwell bodyn troed yn eto. So dwi'n just meddwl, sa Brookwell, hefyd mewn mor gyflym yn cael ei benni fan un gynnar. A weithiau jyst chwarae 1-2 oddi wrth pobl. Joe Williams. Nôl at Edwards. Ddim llawer o amser ychwanegol, mae'r gêm di llifo. Smith. Iep, wel y math o hanner mae di bod, y prinder cyfleon. Mae chwaraewyr yn cael ei gyrru i ymdrechu felly. Ac Sem cweit gymaint o angen o sombrero nawr, mae'n un sicr heblaw yn helpu gadw glaw ffwr. Maen nhw wedi bod yn ddistaw am nadwyn yn yr cyntaf yma, mae'n sicr. Dwi'n just... Mae'n un gol i ddim cyffyrddus i'r Bala ar y funud. Ond mae yna fantais o'r gwynt efo'r llethen yma ar gefn ac yn Caernarfon yn yr ail annar. Mae Met Caerdydd wedi dod yn gyfartal yn ebyn Llanelli. Yn hwyr iawn yn yr hanner cyntaf yma. Smith. Smith arall. A mae y ddau gefnwr di chwarae'n dda i'r Bala. Mae Evans fel Darren Thomas yn rhwystredig bod nhw'n mwy fewn i'r gêm. Ia, Gareth yn wedig. Mae o'n codi freichio bod tro mi'n neud, ond oedd hi'n drosod, paid da neud o'i fewn. Aros ar dy draed. Da neud ti'n hawdd i'r dyfarnwr. Allan gan Edwards. Nawr te. Fel y cychwynodd, yr hanner cynta. Mae'n gorffen efo Hayes yn cael cyfle. Ac fel y cychwynodd yr hanner cynta. Mae'n gorffen efo Hayes yn methu. Feddwl efo, di taro'r targed. Ti sôn am agwedd penderfynol, am dacl gan Burns oedd i reid o drwad. Ond mae o ar bwtiau draed fel blaenwr. Mae o'n curo y trap cam sefyll eto. Mae o ar ongl ofnadwy o dyn. Ond mae o bron. Yr unig lle mae'n mynd i giro fo ydy a draws o i'r gornel neu'n uchal ar y postyn gyntaf. Nath o fynd a draws o ac oedd o modfeddi Llanoni. Tair gol mae wedi gael y tymor yma. Heno, da ni'n canfod pam. Dwi'n meddwl fod y prif sgoriwr tymor dwytha. Dych chi sôn am dan yma fel prif sgoriwr, dim ond 9 o goliau. Gafodd y tymor dwytha hynny ddigon i fod yn prif sgoriwr y Bala. Maen nhw wedi dod â Steve James sy'n anaf am weddill y tymor fod i prif sgoriwr wrth gwrs. Digon o goliau gan y fod tymor hyn. Kai Jones yn gry, gormod ar honna, fe ddyle fod i taro gwell pas i Thomas. Joe Thomas i gerhediad deallus. Wel, oedd hi'n hawdd o bas hefyd. Mae wedi mynd i fod tu allan i droed mae'n yn oce. Ond mae'n rhaid i just cael y nerth neu'r pwysau cywir arni a sa darren i fewn ar y gol.
gyda fo amser, mae Benno. Pam maen nhw'n gyda codi? Dau gyfle i'r naill dîm a'r llall ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Sbiwch mor ddwfn mae Kai Jones di dod. Ond mae Caernarfon sy'n awgrymu i gwneud digon tua diwedd yr hanner cyntaf mae awgrymu nad ydi mantes o 1 gol yn ddigon i'r Bala. Na, da ni'n gwybod faint o hwyn mae Caernarfon yn medru sgorio goliau hefyd. Bel gan Craig, croeso da. Allan gan Jones eto, mae Jones a Miley di delio efo popeth sy'n dod i lawr ganol y cae 'na. Dyna ddiwedd yr hanner cyntaf. 1 gol gynnar yn gwahanu y ddau dîm. Henry Jones yn sgorio o groesiad Hayes. Dyna'r gwahaniaeth, ond mae'r fantes gan y Bala mewn gêm. Mae'r rhaid iddyn nhw ennill. Y sgôr ar yr egwyl. Y Bala 1, Caernarfon 0. Anghofiwch am storm Hannah, storm Henry sydd wedi tanio'r Bala hyd yn hyn heno. Dewch nhw'n ato ni, wedi'r egwyl. Y Bala a Caernarfon yn cwrdd yng nghanol y Mecsicanwyr
ar faes tegid. Gemau arferol ola'r tymor, ond oedd y dechrau yn anarferol o ran y Bala yn ddiweddar. Henry Jones yn tanio ar ôl 3 munud yn unig. A'r cofis yn dioddau yn y gwynta'r glaw yn y Bala. Fe allai fod yn fwy. A'r tîm cartre sydd wedi rheoli hyd yn hyn. Pawb yn chwarae heno, dyma fel mai ar hyn o bryd. Un yr un Cyfyrddin ac Aberystwyth. Dylwydd o'n cefn di taro 2 yn Llandudno, oedd hi'n ddwy ddim yn y 10 munud agoriadol. Llanelli nawr di ildio 99 gol tymor yma. Met Caerdydd 1, Llanelli 1. Y bari ar ei hôl hi, y Drenewydd yn ceisio sicrhau'r 5 safle. Felly nhw'n sicrhau'r 4 safle. A Greg Draper wedi cael gol arall gyda'r seintiau ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Cey Conna. Goliau Draper yn parhau tymor yma. Owain Jones yn cadw cwmni i fi. Beth amdani? Pawb yn sôn gymaint am Caernarfon. Pawb di anghofio falle am y Bala. Beth yw'r gwahaniaeth yn y hanner cyntaf yna heno? Neu beth sy'n achosi gymaint o broblemau o ran Caernarfon? Ie, dim just anghofio am y Bala, efallai anghofio am y gêm just yn gyffredinol. Meddwl am y dathlu. Ond mae yna gêm i chwarae, ac chwarae teg i'r Bala, nhw nath ddechrau efo mwy o bwrpas, sôn yn aml am fod ar y droed flaen o'r eiliad gyntaf mi oedden nhw. Gathen nhw gyfle o fewn y munud gyntaf methu, ond wedyn dal i fynd. O na ddim difaru, felly bob chwarae teg iddyn nhw, maen nhw'n heiddi bod ar y blaen. A Caernarfon, just ar onni siap, nhw ddim cweit yn medru ymdopi efo system y Bala. Chwarae fo'r Diamond yn ganol cae, yn golygu mae yna 2 ymosodwr, Venables tu ôl iddyn nhw. Chwaraewyr clyfar, chwaraewyr profiadol, ac ar hyn o bryd nhw sydd efo'r atebion. A werth weld y gol agoriadol. Na'r 2 munud yn unig oedd wedi mynd. Sgoriodd Lerpwl yn gynharach, cofiwch 19 eiliad cymrodd i nhw sgorio heno, ond dechrau cyflym gan y Bala. Ie, dechrau cyflym i un gig hir gan y gol geidwad, a wedyn jyst yn ymateb yn well. Yr ymosodwr Hayes yn ffeindio hun allan ar yr asgell, ond dim problem o gwbl ar ei droed chwith. Peniad cyntaf yn cael ei giro gan Caernarfon, a wedyn maen nhw'n jyst yn ymateb yn well. Symudiad Hayes oddi ar ysgwydd am ddiffyn Caernarfon, a wedyn efo'i droed chwith. Felly bod nhw'n neb yn disgwyl honno ddod i fewn. Oddi wrth i droed chwith yn lle cymryd i amser a ceisio crymannu efo'r dde. Ac yn sydyn iawn oedd Henry Jones yn y fan cywir, yn ymateb yn gynt o neb, ond mae yna farciau cwestiwn wrth gwrs pan bod am ddiffynwr mawr Caernarfon yn y safle anghywir yn ogystal â'r gol geidwad, efallai jyst yn styc ar ei linell bod o di hanner meddwl dod am y bel ei hun. Gallu fod yn fwy yn hawdd. A tasach chi'n cefnogi Bala yn bersonol, byddwn ni mor rwystredig pan chi'n gweld nhw'n chwarae fel hyn, a chi'n meddwl, ble maen nhw wedi bod drwy tymor? Ie, hwn oedd y cyfle yn y funud agoriadol, ac efallai oedd Hayes yn meddwl bryd yna, a hwn oedd y cyfle, o na fwy ddod, ond mae methu hon yn mynd i fod yn siom iddo fo. Gall o cwpl o reifel oedd y gêm yn mynd ymlaen hefyd, ond hein fydd yn brifo Sean Eardley yn fwy na dim. Croesiadau'n dod i fewn ac camgymeriadau bach i, a mae hynna'n gallu digwydd mewn gêm, ond pan bod chwaraewyr Bala yn y fan cywir yn fwy aml na chwaraewyr Caernarfon. Dyna fydd y boen iddo fo. Y fan ma'n ymateb yn gynt yn curo'r trap cam sefyll, a wedyn os ys ar croesiad, jyst rhyw hanner llath yn agosach at yr ymosodwr. Yn fama, oddi wrth yr ysgwydd unwaith eto, un yn gynnar yn yr hanner, un yn hwyr. Bydd Hayes yn mor siomedig fod o heb sgorio. Ond ella, oedd Nick yn cyfeirio yn ystod y rhan o'r cyntaf y ffaith fod Caernarfon ar ei holi yma yn y Bala tro dwytha a di mynd ymlaen yr ail hanner i giro 2 gol i 1. Fydda nhw yn teimlo'n ffyddiog gan o mond 1 gol maen nhw di ildio. Ie, ni'n edrych am gyfleoedd o ran Caernarfon, os ddim llawer wedi bod, mae'n glawio gymaint, da ni Noah Edwards, felly mae arch Noah bydde yn fwy addas, ond cyfleoedd wedi bod yn bryn iawn i'r cofis. Ie, Noah yn fama, y dechneg yn dda ar ei droed chwith, sef ei droed wana, ond mae'n cysylltu fo'r bil yn dda, ond fawr o drwbl o gwbl i Jones yn y gol. Ac maen nhw wedi bod yn weithgar. Diolch fath o bod Caernarfon bod nhw'n perfformio a bod nhw'n llygadu'r gemau yr wythnosau i ddod. Maen nhw'n weithgar. Ond jyst oddi cartra, dyn nhw'n cael yr un marc ar y gemau a maen nhw yn yr ofal. Am un rheswm neu'r llall, ond maen nhw wedi curo mor blaen. A mi fydden nhw'n ffyddiog Sean Eardley. Becastaff hefyd wedi ymuno efo fo, felly rhyw syniadau gwahanol hanner amser. Ond mae rhaid iddyn nhw fod lot gwell. Gen i weld beth ddaw, ti'n gwneud i ddod yn y gemau yn ystod yr ail hanner i wrth gwrs, ond digon i ddod nawr cyn i ni fynd am Egon. Nawr, chi wedi clywed yr un am y gŵr sy'n cefnogi West Brom, sy'n gofalu am kits tîm pêl-drod cenedlaethol Lloegr, ond sydd hefyd wedi talu i gefnogwyr Caernarfon ddod fan hyn i'r Bala heno. Dim joc yw i, achos mae Nicky John gyda'r dyn i hun. Diolch Dal, a fel y gweli di, dwi wedi penderfynu ymuno yn yr hwyl hefyd. Mae'n ffordd o gadw'r glaw ma off ym mhen i beth bynnag. Pat Frost now then.
England kit man by day, but a secret Covey by night. Tell me about your relationship with the Covey Army and this football club. Well, I used to follow them in the early 70s, up to 77, 78 when we moved down from the Midlands. My mother and father had a hotel in Bontnewydd, and they were always busy, so Saturday afternoons we'd take ourselves down. It takes about 45 minutes to walk. And I think my first game was a pre-season friendly at Llanberis Town, and he's just stuck there, and I've followed him ever since. I've always kept an eye on them. You haven't got a sombrero on this evening, but I mean, what about these fans? Because I know you very generously paid for the bus for them to get here this evening. Just shows how much you think of them. Yeah, well, listen, you know they're a good bunch. You've done features on them yourself in the past, haven't you? And they're just a great bunch to be amongst. And Bala, when we came to Bala earlier on in the season, the atmosphere was absolutely fantastic, and that's why we've done it, just to get as many here as we could. You're a huge West Brom fan, I know, as well. Do you think many of them would be dressing up as Mexicans tomorrow? Absolutely not. We'll be playing Rotherham at home tomorrow, and I'll be there supporting them, but there'll be no Mexicans, unfortunately. Oh, Pat, thanks so much for speaking to us. Egwyl fer sy'n nesaf rwan, ond dewch chi yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng y Bala a Caernarfon mewn cwpl o funudau. Croeso nôl i'r Bala, ble aeth yr hael yw'r cwestiwn mawr ar ôl
gwyliau pasg gogoneddus. Digon i ddod wrthos nesaf o ran sgoriwch a pwyntiau o'r gemau ola sy'n gyd yn digwydd heno gyda llaw nos lun, o'r un os fercher. Mwy o sgorio, 10 o gloch. Welwn i chi na. Am fan hyn y Bala ar y blaen yn erbyn Caernarfon. Mae dre newydd ar y blaen yn y Bari hefyd. Hynna yn effeithio pethau o ran y gemau ail gyfle. A gair bach am Greg Draper sydd wedi sgorio i'r Seintiau. Maen nhw o'r blaen y gol i ddim yn erbyn Ceicon. A 27 yn y gyngrair i Draper. 36 ym mhob cystadleuaeth am dymor mae fe'n cael. Dwi'n wedi bod yn dechrau pob gêm. Ond beth sydd ddod fan hyn yn yr ail hanner? Gair ola cyn chwiban gynta'r ail hanner gan y rheolwr Colin Caton. A fel arfer maen nhw yno mewn un cylch y cofis yn cyfarch i gilydd a Nathan Craig yn bloedio'r cyfarwyddiadau ola wrth i ni fynd nôl i'r pwynt sylwebu gan obeithio bod hi'n fwy sych na gyn ni gweld y prif gymeriadau fan hyn. Nôl â ni at Malcolm Allen a Nick Parry. Allai synhwyro'r tosturi drosto ni yn eich llais chi, Dylan. Neu falle fel arall i chi gael gwybod bod o'n dawyr ffyddlon. Mae Dylan mewn stafell gynnes sych. A Malcolm a finne a bellach Owain fel tasen ni ar ben mast y Titanic. Dyna nhw. Ie. A welen ni. Ond da ni'n mynd cwyno. Fama di'n lle'r gorau, Nick. Mae yna gol arall yn Anfield. Mo Salah sydd wedi cael y gol honna, felly mae'n 2-0. A Lerpwl yn brasgamu nôl i frig yr uwch gyngrair fel y soniodd Malcolm yn 9fed tro ar 20 iddyn nhw o Manchester City ffeirio safleoedd y tymor yma. Nawr te, dim newid yn y naill dîm na'r llall, y peniad allan gan Jones, Thomas ac efo yma Venables. A byddwch chi'n sôn am rei o'r enwau, mae yna chwaraewyr yma all danio gêm, dim amheuaeth am hynny. Craig y capten, Noah Edwards, Smith a Burke, maen nhw wedi chwarae'n dda. A be ymlaen at sgoriwr unig gol y gêm Henry Jones. Mae Hayes o'i flaen, ond nawr mae'n mynd. Ac unwaith eto mae gynno fo le, mae Edwards di mynd efo fo. Mae'n ceisio bwyd â Smith. Mae Smith yn rhoi i nôl i Jones. Oedd y syniad yn dda. Am symudiad gan y Bala. Eto, faint o hwyl maen nhw'n gael wrth chwarae'r peli mae lawr o Sianeli, Mike Hayes. Mike Hayes yn gwybod mewn gyflymach ar Ryan Williams a Gareth Edwards. Felly mae'n dal mynd i'r redag. A wedyn y bach daclus yn ôl i Henry Jones a'r cyffyrddiad bach. A wedyn... Honna, Caernarfon i mewn ar y gol. Cadarnhad o'r tîmau. Ar weled eich sgrin chi. Yr Bala yn chwarae yr un tîm. Ac drechodd y dre newydd. Ac i newid yn hîm Caernarfon. Edwards. Craig. Chwilio am Evans. Gwaith da gan Miley. Rheoli'r bel a canfod Venables. Chwilio am Smith. Chydig bach gofod y bwysau. Ond mae'n hawdd bod yn feirniadol achos coeliwch fi nawr. Nawr mae Hannah di cyrraedd. Bobl bach, mae rhywun di pechu Hannah. Mae'n flin, a dyna ni. Dyna i chi sut beth ydi bod ar fast ucha'r llong. Un cam y tu hwnt i'r sychder Noah Edwards. A mae'r elfennem di chwarae gymaint o... Mae o'n, mae chwthu reit at i gwyneba ni a draws y cae, dim tu ôl i unrhyw dîm. Felly mae'n mynd i fod yn anodd cael y bel mae lawr a chwarae. Felly, efallai fod yn uniongyrchol ydy'r unig ffordd, ond pyncio'r peli mae mewn. Joe Williams, Noah Edwards, Henry Jones i ddoi o dan bwysau. Ar anogaeth oeddech chi'n clywed, hwch nhw dan bwysau. Venables mewn at Smith, di Smith methu cweit i chyfeiriau nôl at Hayes.
ond y Bala unwaith eto ar y bel sy'n dangos yr ansawdd, y dangos y dychymyg i dorri drwy Caernarfon. Craig. Brookwell. A mae Brookwell a Thomas wedi cael eu cadw'n dawel mewn gwirionedd yma heno. Mae Noah Edwards wedi bod yn brysur. Y bel allan at i gefnwr de Joe Williams. Ac y gwynt chwythodd honna allan. Mae mor anodd rheoli nawr. Mae'n un o'r nosweithiau yna rwan, ail hanner torchi llewis. Cyn o'r rwydyr bach bersonol a edrych bys, os yw'n gynnwch chi 6 neu 7 yn mynd i neu hynny. Gynnwch chi'n oce. Da ni'n gwybod, da ni wedi gweld am y tro gyntaf, tymor hyn yn y man ni. Tîm Colin Caton, mae'n dipyn bach o stael pan maen nhw'n ymosod. Heno. Wel, ar hyn o bryd, maen nhw'n anelu at i buddigoliaeth gyntaf yma ers yr holl. Ac o weld y cyfnodau da maen nhw wedi gael, mae'n anodd coelio hynny ar dystiolaeth heno. Craig. A mae peli fel hyn yn mynd i fod yn anodd yn dydi. Mor anodd. Evans. Thomas. Methu cael gafel yn hi. Cyfle i Henry Jones ddod â hi. Smith. Evans. Heibio Jones ond... Am bel gan Nathan Craig yn y gwynt. Yn gwybod yn union sut i drin o, sut i ddelio fo'r gwynt yn ei erbyn, yn just pynsio i mewn o fod droed chweitha. Oedd hi'n just... Ti'n bod oedd hi'n gwadd i rywun, oedd hi fewn arni a just gael i'w gyfforddiad bach. Owain, beth ydych chi'n neud mewn amgylchiadau fel hyn? Hynny yw, ceisio rheoli gêm, peidio bod yn uchelgeisiol? Ie, wrth gwrs, a dwi'n meddwl mae'r gwynt yn ffafrio y Bala o ran y gwynt tu ôl i cefna nhw, ond dydy hynna ddim bob amser yn help. Fydd i peli nhw dros ben am ddiffynwyr Caernarfon rhedeg oddi ar y cae ryw radda. Mae'n dod ar draws y cae yndi, ond dwi'n meddwl bod o'n ffafrio nhw rhywfaint. Os rhywbeth, mae Caernarfon, mae'n mynd i helpu nhw, chwaraewyr o safon, y bel yn dal i fyny rhywfaint, mae'n mynd i helpu Kai Jones i efallai dal y bel i fyny, gwneud yn siŵr fod chwaraewyr canol cae yn gallu ymuno efo fo, a dyna pan dwi'n meddwl byddwn ni'n gweld yr rhan fwyaf o'r gêm yn hanner ymosodol Caernarfon, ddim just gan bod nhw ar ei holi. Edwards, wff, ath Jones i fewn fel pladur. A fo eto sy'n aros i hon at Smith. Ond eto, Noah Edwards codi yn syth ac ar y maen yn neb yn gwyno. Just edrych lle y bel, dyna di beth. Ie. Jones, Hayes a'i flaen o. O, mae Edwards wedi cael ei dacl mewn, ond mae wedi torri i Hayes. Craig yn ei chlirioi. Oedd Burke yn o flaen Evans. Burke eto. Burke yn dal i redeg. Cyfle mae'r yrgydiad. Burke. Ie, Sargent dod sy'n mewn o fanna rwan i trio gael ei ergyd i ffwrdd, ond yn cael y bloc ar. Sbiwch ar Kai Jones yn ymladd ac yn y diwedd. Chydig bach yn o'r awyddus. Ond mae o di trio a thrio ar noson pan ysaf awr yn mynd o'i blaid o. Mae wedi fod yn anodd oherwydd sôn dan o wasanaeth o safon di dod i fyny ato fo. Mae rai fod al i weithio. Gynnon nhw Jamie Breeze wrth gwrs ar y fain cyfarod. Mae nhw i weld i newid rhywbeth. Dwi'n meddwl bod Gareth Evans yn chwarae pyn bach yn agosach at cae yn y rhan cyntaf. Lle bod o'n fwy 4-1. Dwi'n meddwl bod Edwards yn pyn bach yn ddyfnach efo Smith yn ganol y cae yna. Jones! Ac fe lynodd i fod yn deg yn nwylo Ramsey. Ond eto, dyn yma, mae o'n wahanol i bawb ar y cae yma hyn oherwydd. Edrych a just y safon o'r rhediad. Wedyn yr ergyd i fewn o ongl dyn yn neud siŵr bod y golwr Ramsey yn gweithio. Sut fwy oedd o'i weithio fo? Efo Cymru a Henry Jones. Mae'n chwarae'r talentog, heb os. Ddylia bod i dalent o, heb dim diffyg parch at y gyngraid, da ni falch o'i gael yma. Ddylia bod y talent yn i fynd efo yn uwch. Ond mae'na ganoedd y chwaraewyr efo talent sydd ddim yn chwarae ar y lefel ddylsan nhw fod. Cai ofyn cwestiwn arall, ta? Si mataf yn iawn o fanna, na? Neu, ofyn cwestiwn arall, ta, herwydd
nath o, oedden ni yn y gêm wrth gwrs yn neud ti ar Facebook Live. A ti'n gwybod be? Nath o gerdded lawr y twnnel ar ôl cael ei dynnu wrth y cae. Sut y deimlad oedd hynny i chi fel rheolwyr? No comment. OK, Nick, beth ti'n fel? Mae'n dweud no comment. Pobl yn cael ei fewn i helynt am wneud hynny. Pwysledigaeth cyffredinol sy'n o gwmpas y lle mae'r hyn o bryd. Ond mae'r fantes o hyd gan y tîm cartre, a hynny yn deillio o'r drydedd funud yn y gêm. Ramsey'n dod a camddealltwriaeth, a mae yna gic gornel. Neu oedd yna gam sefyll, mae'r penderfynu wedi cael ei newid, dwi'n meddwl o bosib yna gam sefyll, ond dyn nhw'n hapus am ddiffynwr a golwr fanna fe'i gilydd. Be ni'n feddwl, o'n i'n misio i chdi mewn tros safle anifin yma o TJ, ond be na i ddeud ydy, dyna pam mae o'n chwarae ar y lefel yma. Dyna pam dwi'n meddwl, mae'r talent ganddo fo, ond ella di'r agwedd ddim. Na, joc enw fe, o'n i efo'r no comment. O ran cerdded lawr y twnnel, mae gen ti ddewis yn efo chwaraewr yn does. Sut o'n i'n teimlo? Dim ots o gwbl. Diolch yn effeithio fi, diolch yn amharu fi, dwi'n mynd i golli cwsg. Diolch yn mynd i stopio fo rhag fod yn y garfan eto. Efalla. Mae yna 565 yma, a maen nhw'n gweld cyfle fan hyn i Kai Jones unioni'r sgôr. Sbiwch ar Jones mewn efo. So mae'n mynd lawr, mae'n gicwr smotin. Mae'n curo ras efo Stewart Jones. Gynno, Stewart Jones mae'n gwybod diffyg cyfandra. Rwan ta, mae Kai rwan yn y cwrs Cosby. Mae'n neud y sgil, croeth. Mae Stewart Jones yn mynd a'i goes o, mae'n aros ar ei draed. Oherwydd mae'n chwaraewr. Mae'n chwaraewr da iawn i aros ar ei draed yma. Mae'n mewn wedi Sgorio. Mae'n trio cymanu i'r postyn pella. A mae'n methu wneud hynny. Ond eich hefyd, trystiad y droed chwith. Ti'n mynd gorau hitio'r bel mor galed y hynna. A dyna pryd oedd y lle. Oedd wedi cael rhyw hanner llath i ffwrdd ar amddiffynwr. Hitio'n gynnar. Dyna o'n i'n feddwl ar y pryd. Dwi'n dall beth ti'n dweud, ond na ddeud fel ymysodwr, de. Pa safle ydy'r un gorau iddo fo, yr un ar ei droed chwith na, ta mae wedi creu wedyn y lle ar ei droed de do. I fi, y droed de na. Dwi'n dall, cyfnus sy'n gynnar illa. Lefel nesaf ti'n mynd i fyny, mae rhaid chdi'n gofyn ti'n gynnar. Coes Venables yn uchel. A fe ti'n Nathan mynd am... Craig at y smotyn Gwen. Gareth Edwards gafodd y peniad dros y bar a hi. Dwi'n just cael i'w deimlad. Mae Nathan yn just... Mae'n llygadu y golwr efo'r ciciau'r hyn yma. A mae o'i gondau chwipio yn y hyn o dan y bar na, sa'n cwestiwn am hynny. A mae nesaf, mae'r pyn bach yn agosach, ti'n feddwl? Ie. Mae'r safon sy'n ganddo efo droed chwith. Mor dda. Mae'r safon mor uchel. O'r cicio gosod yma. Mae fel... Safon mae'n gallu dewis a rhoi dy bel efo i ddwylo mewn ardal fwy peryglus a mae'n rhoi nhw ar hyn o bryd. A mae wedi bod fel trwy gydol y tymor fod i prif sgori wrth gwrs, da ni'n gwybod ni, ond dal i fod. Mae'n mor safonol ar y ciciau hyn. Mae Morgan di sgorio gol gyntaf ail hanner heno i Gyfyrddin. Mae Thomas di gyn arbennig o dda i gadw honna mewn. Y Smith yn ei daclo fo, ond am draed gan Thomas fanna. Mae basgwr allan iddo fo gan Leo Smith. Ti'n sôn yn chwaraewyr sy'n mynd i wneud pas sal yn pas dda. Ni'n syni peidio weld o'n chwarae'n fwy canolog yn yr ail hanner. Just fel rhyw opsiwn wahanol i gael ei hun ar y bel mewn ardaloedd gwahanol Darren Thomas. Ie. Mae bron a bwydo Evans. Hwna'n mynd o blaid ar ymwelwyr. Cyfnod gorau'r ail hanner iddyn nhw heb amheuaeth. Ac fe gatho nhw y cyfnod cyn yr egwyl hefyd. A maen nhw'n efelychu hynny'n gynt yn yr ail hanner, Thomas. A mi ddoth Kai Jones, ond dwi'n siŵr os oedd o yn teimlo bod yn mynd i allu i chyrraedd i. Ie, a dwi'n meddwl, just rhywle yn gefn yn meddwl, mae'n mynd am y gol. Ie. Mae o'n trio crymannu hwnna i'r postyn bella wrth rhyw. Mae'n just rhyw, ti'n bod, yn ergyd golf ti'n mynd i wneud, y chip na. A mae o'n crymannu'r un pryd, yn trio mynd i'r postyn pella, a da chi'n gwybod bod dim am golf o ged yna. O'n i yn sylwi bod chi'n sbio ar Owain a nid yn y fi pech i ddeud. Ti'n gwybod ar y gyd golf na ti'n gallu gwneud. Thyn ni gêm dda ddoed o'n ni. Am gêm. Gêm dda yn doedd.
Pnawn hyfryd ddoe. Nath ni feddwl amdano chi, welcome. Noah Edwards. O le fydd Noah i fod yn y glaw yma. Rydych chi'n gwybod pwy eich ffrindiau chi. Agosau at yr awr. A mae'r gwynt i gostegu, mae'r glaw di tawelu. A dyna demtio ffawd os fi yna rioed. Thomas. Craig, ni gadael i Williams. Brookwell. Mae o di cael ei gadw'n dawel yn dydi gan y cefnwr. Wel, da ni wedi gweld faint o gema mae Burns di chwarae ni ddim o'r cyntaf yma. Mae o'n un o'r amddiffynwyr na bydda chi ddibynnu ar. Mae wedi ymddangos yn bob un o gemau y Bala yn yr uwch gyngred y tymor yma. Ramsey'n gall yn penderfynu rheoli cyn i chicio hi, a hyd yn oed wedyn yn cael ei giro gan yr elfennau. Ti di deiliadau nôl, Caernarfon dod nôl i hwn i gêm, cael y gorau o'r gêm. Ti'n fe, pan ti'n cael siar o'r gêm, mae rhaid chdi sgorio gol, cymryd mantais. Smith. Ydych chi yn cael y teimlad ar noson fel heno weithiau. Does e ddim byd o'i le mewn ceisio ergyd uchelgeisiol ac os mae yna modau fel hyn sa unrhyw beth yn gallu digwydd i'r bêl. Ar y funud yma, dwi ond yn gweld Caernarfon yn sgorio trwy cic-ryn. Ti'n bod, gornel efalla. Ond yn chwarae agorad, dyn nhw wedi dangos digon i fi fyny rwan. Kai Jones nillodd eto, Evans mewn. Nawr te, Noah Edwards, un o chwaraewyr gorau. Caernarfon heno! Mae'r golwr yn ei gollwng i yma i gei digon. Neb yn dilyn i mewn, neb yn dilyn i mewn. Dwi'n edrych ar Kai, mae'n sefyll wrth ymwyl Noah. Ti'n gwybod, mae Noah'n neud y wych am yn just taflu ysgwyd un ffordd. Neb sy'n daclo fo. Lle mae Kai yn edrych ffordd arall. Mae rhaid chdi ddyn i'r bel yn mewn a cofn. A dywydd fel hyn, a noson fel hyn. No, mae Noah Edwards di bod yn brysur heno. Craig, mae honna ar draws y llinell gol fwy na lai. Ond ne ddim pen mewn Cris Melin. Wel, Leo Smith a Darren Thomas yn neidio fon, a rhan o'r ddau yn cael cyffyrddiad. Sgorio Darren Thomas yma'n gynharach yn y tymor o gic gornel. Ond hon oedd yr ergyd, lle mae'r blaenwyr. O'ch ti'n sôn, Malcs, am Nathan Craig efallai'n asesu'r ciciau rhydd mag yn meddwl o ellai amdani. Swn i'n mynd syni os fysa fo'n trio mynd am y gol efo cic gornel. Ar y funud mae o bron yn just rhyw rhoi di mewn ardal. Diolch yn oed i droi drwyddi go iawn, ond ella'n eich o benderfynu just chwipio un a mynd amdani. Dyna ti'n gael y teimlad i fyny fan hyn, oherwydd dydy o ddim yn reid cant y cant i mewn ni. Mae o'n mynd i wneud siŵr bod ti mewn ardal lle fydd pobl yn bosod arni. Ond oedd pobl ddim yn ac dan. A mi ath y bel neu heibio pawb yn do. Gwych o bel. Cyffyrddiad yn isio. Sa fi wrth y modd fel blaenwr efo croesiadau Nathan Craig, oherwydd dwi'n gwybod, mae'n canolbwyntio ar ryw gyffyrddiad bach. Ydw i angen i anwesu i mewn i gornel. Venables. Burns nôl at Venables. Hayes eto. Craig. Taflid i'r Bala. A fel mae pethau heno, mae Caernarfon yn mynd i orffen yn bedwerydd. A'r Dre Newydd yn mynd i orffen yn bumed. Ti'n mysio gol arall, y fama neu yn y bari i Dre Newydd cwrs lawr y fanna. Fysa na i pyn bach o nerfysrwydd yn dod i fewn wedyn a pwysau gwahanol. A digon amser i hynny ddigwydd mae bêl gan Smith. Burns. Chydig bach o smonach o gegan o Edwards, ond mae o'n digon lwcus. Sbiwch ar hyn. Llanelli a Checor Smotyn di mynd ar blaen yn erbyn y Met. Ac os da chi'n mynd lawr, waith chi'n mynd lawr mewn steil.
Burke. Smith yn gwneud digon. Evans, allan i'r asgell, nôl i lwybr Evans. Kai Jones o'i flaen o. Ie, mae'n drosed, yna air bach. Carden Felen gyntaf gêm. O, mae'n edrych felly. Ar Burke. Burke yn llithro i mewn. Oedd o'n gwybod beth oedd yn neud, dwi'n nath o ymroi, cyn iddo fo basio fan hyn, nath o ymroi o Miley, ydy'r dyn. A ydy de, ydy safle yma, na, mae dal i bell yn y manni. Miley yn rhyw protestio ac yn deud, dyna'n hoser gyntaf. Gareth Evans gyda llaw sy'n gadael, di o ddim di gyda argraff yn yna chdi. Wel, ti'n gwybod beth, mae'n bod mwy restredig na un byd, er wedi pethau ddim di mynd i ffordd o. Mae'n cael wych o tymor. Ac Sean Hudley yn bat bach ar ei gefn yn dweud da iawn am weithio'n galad. Wwan ta, dau ymwysodwr i Caernarfon. A mae bris yno i Craig Garanelli tuag ato fod angen gwell cic na honna. Leo Smith, mae'n wedi cael cyfle arall i rhoi ddi mewn. Mewn â hi. Mae'n mor anodd darllen hediad y bêl, mae Craig yn amlwcus fan hyn. A mae'n cael ei gosbi. Chwarae clyfar gan Henry Jones, yeah. Mae'n gwybod bron bod Nathan Craig di roi dwy groesiad i fewn, ddim cweit cystal ar gweddill, a mae'n meddwl, unwaith ma'n ynghyffwrdd i, dwi'n syrthio lawr ac yn tynnu'r pwysau oddi ar yr amddiffyn. Chwarae da. Ia, dwi'n edrych ar ei ffordd arall, ond yn gymaint o chwaraewi Caernarfon allan o'i safle, ond Nathan igon hapus i ildio drosed. Penia da gan Smith. Oedd Henry Jones di mynd rhy gynnar. Mae Smith di chwarae'n dda heno. Mae e'n nôl yn cynorthwyo'r amddiffyn. Mae e'n bwrpasol yng nghanol y cae. Pa unig. Mae yna rhyw 7 Smith y chwaraes. A las oes. A mae yna Jones. Mae Caerfyrddin gyda llaw disgwyl trydydd. Thomas di sgorio honna iddyn nhw. Cweit gymaint o goliau mynd mewn wedi'r egwyl a chyn yr egwyl hyd yn hyn beth bynnag ar y noson. No, tesbiwch ar hyn. George Hughes, ail gol i'r Dre Newydd. Nawr mae'n dechrau mynd yn gyffroes. Diom yn ddigon. Ond tasa Dre Newydd yn cael gol arall. George Jones sydd wedi sgorio honna, dyna fel mai y 6 ucha. A tas ar gwahaniaeth goliau yr un peth, y tîm sydd wedi sgorio mwyaf o goliau fydde ucha. A Dre Newydd ydy'r tîm hwnnw. Ond mae angen gol arall arnyn nhw. Oes a ne, y Bala. Os dyn ni'n niwdio un arall yn fan hyn, mae'r gwahaniaeth goliau wedyn. Os di'r Bala'n sgorio, mae'n 2 gol i ddim yn fan hyn a 2 gol i ddim i'r Dre Newydd, mae pethau newid. Felly 1 gol yn rywle i wneud y gwahaniaeth. Be oedd Alex Ferguson yn arfer galw cyfnodau fel yma? Mae'n deud o. Ond bach llaw chi ar y hen ôl i oen. Bydden ni hynny. Yes, ydy di newid channel yma. Da ni'n cyfleu yn artistig, y neges mae Owain St Jones yn ceisio i chyfleu. Oce. Nes i ddall. Ond ddim rhaid i chi neud na. Dybed ydy'r neges wedi cyrraedd clustiau chwaraewyr Caernarfon. Henry Jones sy'n paratoi i gymryd hon. Mae'r amddiffynwyr mawr wrth gwrs i fyny. Cael ei chwipio tuag at y smotyn gwyn, hwnna'n beniad da. Y gwthiad. Gareth Edwards beniodd i ffwrdd. A ti'n gorau... O mai, dydy mae Venables yn just cael ei Venables yn cael ei gosbi. Yn draws o. Ond cymaint o... pobl yn meirniadol efallai dy Gareth Edwards byth yn mynd i chwarae yn yr i'w gyngred o'n digon da. Ond hei... O, am dyma wedi cael. Cawl. Mae petai'r 1 gol na yn dod. Sa'r 2 dîm yma yn cwrdd eto yn bysyn nhw yn y gemau ail gyfle. Os na, di'r gol dod i Caernarfon de. Ond ddim yn fa yma.
Na. Gêm hollol wahanol. Dim yn fama. Ie. Y bel gan Thomas. Dyma'r gyn sy'n wastad yn gallu gael gwahaniaeth. Gyfodd afel arni hi. Oedd y golwr yn y safle iawn. A fel arfer mae Dan yn mynd am y gornel, ond mae wedi droed chwyth yn fan hyn. Sydd ddim yn broblem wrth gwrs, ond mae'n canolbwyntio i fi bach mwy. Edwards yn gadarn ar weitham drechion Hayes. Ac unwaith eto mae'r gwynt yn codi ac yn sgyrnygu ddannedd. Kai Jones, Noah Edwards. A i fi sy'n meddwl neu dwi sy'n hwyro bod ychydig bach mwy o frathiad yn y gêm yn sydyn. Oes tad, ac hefyd mae Jamie Breeze yn gofyn rhyw gwestiwn gwahanol rwan wrth amddiffyn y Bala. Mae o medru wneud be mae Mike Hayes wedi wneud fel ymosodwr i'r Bala trwy'r gêm. Redag y Sianeli, gweithio am gyfla bach, disgwyl am y camgymeriad na, neu gorfodi i'r Bala wneud hynny. Venables. Ie, oedd breichau Henry Jones yn yr awyr yn gwybod tasa pwysau'r bel yna di bod yn iawn, oedd Jones ar ei ffordd. Y bel yn cael ei herlyd eto gan Kai Jones sy'n gweithio mor galed. Y gic yn mynd o blaid y Bala. A mae Kai Jones, diolch yn rhoi fyny na di. Na, neith o ddim. Ac y ffordd nath aros yn ei draed am y cyfan a'n gynharach yn ddeithach ni bob dim am y dyn. Fel blaenwr, na wneud yr onas gwir. So fi wedi mynd lawr. Da ni'n ysgwyd yn pennau yn siomedig ydan. Mae Liam Thomas di sgori eto i Gyfyrddin. 4-1 i ail gol o heno. 4-1. Ie, mae dal eitha pell tu ôl i Craig Draper o cael yr esgydhair wrth gwrs. Edwards. Wow. Nawr te Venables. Rhaid o fod yn ofalus. A mae yna natur colli ben yn Venables wrth gwrs. Pan diolch yn cael ffordd i hun. Wel ie, mae gen i fo 2 gêm y flaen o. Yn disgwyl. Meddwl ni am methu y gêm el gyfa na. Mor brofiadol. Mae o'n hwyr. Ie, cadw melyn dim mwy. Yr ail garden felen. Ac unwaith eto. Cyfler i'r bel mae mewn ac tro yma. Mae Breeze yn ogystal ag Edwards. Yn aros mynd tuag at Edwards, mae'n mynd. Mae'r gol wedi geid digon. Ac cic gol a dim byd arall. Wel, ti'n gwybod be, mae'r bel yn stopio bron yn yr awyr. Mae'r golwr yn gweiddi yndi, ond mae Gareth Edwards hefyd yn mynd i neidio. Mae'n cael gormod arni. So Gareth Edwards just yn medru. So Gareth Edwards just yn cael hanner peniad i hwnna yn lle peniad iawn. Sa'n gol. Met Caerdydd wedi dod yn gyfartal. Be sy'n nodweddiadol yn bwysig am hynny, meddech chi? Wel, dyna y canfed gol mae Llanelli di ildio'r tymor yma. Oedd hi 98 cyn heno, bellach mae'n 100. Ac yn llaw os dydd Seintiau Newydd yn sgorio eto heno, dyna fydd i canfed gol nhw y tymor yma. Mae'r bel gan Noah Edwards. Mae angen gol ar Caernarfon. Brwcwel. Nôl allan at ei gapten. O bosib mae angen gol! Fel deigan llath allan, dwi'n dall bod gyda fo le oedd fain o i gael y bel allan o'i draed i gyfyd i'r ergyd Aron. So wedi agor i llgada neu agor i siap i gorffi mynd bach, so wedi gweld rediad Daron Thomas yn dod i mewn o'r dde. Profiad dwi'n meddwl de. Mae hynna'n dod efo profiad lle ti'n meddwl beth yw'r penderfyniad cywir. Y bel gan Hayes, nawr te mae Liam Thomas di sgorio eto. Be sy'n arwydd y cael am hynny, meddech chi? Wel, mae wedi cael hat-trick, a dim ond mae wedi cael hat-trick, mae wedi gwneud hynny mewn 6 munud. Felly am noson iddo fo, am noson i Gyfyrddin. Ac oedd yna 5 o wahaniaeth rhyngddo fo a Greg Draper am yr esgyd air. Wel, mae Draper wedi cael un heno, ond ydy. Hat-trick i Thomas, felly mae o 2 y tu ôl i Draper. Mae honna'n gystadleuaeth fach ddifur.
Mae'n ysgol o 2 mewn 6 munud. Mae'n mynd i gael o leia 7, yndi? Mae'n elyddio, mynd i ddigwydd, ac Danny Brookwell sy'n mynd i adael. A Sean Bradley, dwi'n meddwl, sydd ymlaen yn ei lefo. Unwaith eto, un arall sy'n cweit di cael mewn i'r gêm fel y bydde fe'n dymuno. Wel, unwaith eto ti'n edrych ar faint o weithgar mae wedi bod, mae wedi gweithio yn lawr. Ond, efo asgellwr, efo'i allu fo, ti'n edrych faint o grwysiadau mae wedi cael. Faint o ergydyn ar y gol mae wedi cael. Faint o basis bach drwad mae wedi rhoi i'w dîm. Dim llawer. O, sbiwch ar hyn, ond nid Liam Thomas. Declan Carroll sydd wedi cael y chweched, ac o diar Aberystwyth. Gobeithio bod Dylan Ebenezer wedi mynd i guddio rywle, a dwi'n mynd i ofyn i Malcolm Allen sy'n mynd i siarad efo'i frawd. Malcs na ddewis y system. Mae angen gol i wneud Caernarfon gyfforddus. Breeze wedi cadw honna'n fyw. Williams mewn at Thomas. Noah Edwards. Cyffyddiad cyntaf bach da. Mae a dan bwysau. Gormod yn y diwedd a cyfleu Smith o da hi. Mae Bala isio'r fuddugoliaeth adre yma. Fydd hi'n ail fuddugoliaeth yn olynol. Mae wedi bod yn ail hanner mor siomedig i'r tymor iddyn nhw. A ti'n gwybod be, fydd y dre newydd yn ymwybodol beth sy'n mynd ymlaen efo yma. Fydd nhw'n pwyso yn y bari gael gol. Mae o yn fantais. Pwy sy'n deud y wahanol, mae o fantais i orffan yn bedwerydd. Rhawn gynderfynol adra, sy'n gyr o'na y ffeinal adra. Kai Jones, hyfryd Breeze. Oedd hi'n sydyn, oedd hi'n den, ond nath ymateb fel dyle fod i gwneud. Na, ti'n iawn. Cyd chwarae gwych yn fan hyn. Cyffyrddiad campus gan Kai. Syth i fod i lwybr o. Mae'n cyffyrddiad cyntaf yn gadael o lawr. Jamie Breeze. Ond o leia mae yna bartneriaeth yn y blaen ar ôl yn does. Oedd Smith yn teimlo dyle'r dyfarnwr i chwarae'r fantes o fanna. Mae gyda fo bwyd, dwi'n meddwl, yn does. Dyma'r cyd chwarae. Wel, gwych gan efo sodliad bach. Dyna pam, de. Efallai nath o ddim cychwyn y gêm, ond edrych am eto goliau wedi gael yn yr uwch gyngred tymor hyn. Jamie Breeze, dim llawer fel blaenwr. Wel, gath o gol rhyw bythefnos yn ôl, hon oedd ei gol gyntaf ers Nadolig. Nawr te, mae Aberystwyth ar ei ffordd nôl am y gêm gyfartal yna. Falle ddim. Ond yma, un gol sy'n ni. A mae hanner clust pobl ar y gêm yn y bari hefyd. Ond fel mae pethau'n aros ar hyn o bryd, Caernarfon sy'n mynd i fod yn y pedwerydd safle, a dyna'r tîm os yn ennill sy adre yn rownd derfynol. Bydd neb eisiau mynd i'r ofal, dyna beth sy'n wirionedd plaen. Fydd ond sgwn i Sean Adley'n rhedag ar y cae yma na rwan. Bendant yn y man ni, fysa fo yn gwybod. Edwards, Henry Jones ar ei sodle fo. Dwi'n meddwl mae'r teip o beth ar hyn o bryd. Fysa Sean Adley ddim eisiau i'r chwaraewyr wybod. Hyd yn oed os mae o'n gwybod, ddim eisiau pasio'r neges ymlaen. Ond wedyn, os mae yna gol gan y dre newydd, a wedyn maen nhw'n gorau mynd amdani, wedyn fydd o'n rhoi y neges ymlaen. Wel, ar ôl y gol mae i'r dre newydd, nath o'r ein blaenwr arall ar. Mae'n rhaid lle bod o'n gwybod neb arall. Felly mae gen i Kai a Jamie Breeze. Cadarnhad i chi o'r sgoriau a'r noson diwedd tymor swyddogol. Os allwch chi alw o'n hynny, uwch gyngor Cymru cyn y gemau ail gyfle. Pob gêm yn dechrau'n 7:45 heno nos Wener. Ond y bari dim, y dre newydd 2. Seintiau'n dal ar y blaen yn yr ymarfer fach cyn rownd derfynol Cwpan Cymru. Wel, i mynu rwan, anfarth o sioc yn y bari. Maen nhw wedi dewis tîm cry iawn i orffan y tymor yn gry, a maen nhw'n Ewrop yn barod wrth gwrs. Edwards eto.
Ac mi gafodd y Bari gêm gyfartal yn Caernarfon ffers diwetha. Thomas. Bradley, mynd amdani. O, chydig bach o gamddealltwriaeth Bradley eto. Burke oedd yna. Noah Edwards, mae o mewn yng nghanol popeth. Bradley eto. Cyffyrddiad braidd yn drwm. Ac yn y diwedd mae'n cael ei chlirio gan Smith, dwi'n meddwl. Ti'n be? Mae nhw'n gwybod dwan. Mae yna dan yn ei boliau nhw'n does. Digon o le gan Williams. Mae yna sgrechian o'r fainc. Mae yna bwysau arnyn nhw. A mae Bala yn taflu popeth cyrth yn y bel. Craig! Dwyd ochr. Honna gyda llaws ai ail gol o'n unig o'r chwarae'r hyd gydol y tymor. Ti'n iawn, ond mae o'n rhyw sleisio hon, dydi. Dwi'n gwybod beth mae'n trio wneud, wrth gwrs, am ein sgil anodd, un oed o'n droed chwith o. Mae o'n trio crymannu fo tu allan i'w droed a draws y golwr i'r gornel bella. Ond yn anffodus iddo fo, mae'n just o dan i draws i gormod. Ac yn sleisio eibio'r postyn gyntaf. Ond nid yn efo'r gallu wneud, chole. Nid just Caernarfon fydd yn siomedig efo'r dre newydd yn curo, wrth gwrs. Mae'r gol wedi digwydd. Mae'r gol wedi digwydd. Nawr te. Y Bala sy'n ymosod. Nid y tîm sy'n angen gol. Hayes. To ar hwyd. Wel... Rwan ta. Ar hyn o bryd. A mae o'n gwybod yn dydi. Mae o'n gwybod. Felly, fel mae pethau yn digwydd, mi fydd y Bala yn teithio i'r ofal i chwarae Caernarfon. Ond y dre newydd fydd yn cael chwarae y tîm sydd yn seithfed. Steve Leslie sydd wedi sgorio'r gol allan wneud y gwahaniaeth, ond mae yna 10 munud. Ar ôl, ond mae rhaid amddiffyn nawr. Allan gan Thomas Venables. O pwy fydde di darogan, pwy fydde di darogan. Nid unig buddigoliaeth yn y lle cyntaf, ond y fath fuddigoliaeth i'r dre newydd yn y Bari. Mae newid lot yn dydi. Christian Edwards yn Met Caerdydd fydd o'n teimlo, rwan efallai bod ni'n mynd i dre newydd yn lle bod ni'n mynd i Caernarfon, mae'n mynd i siwtio ni. Gwanda, mae fyny'r Bala wan de, oce, dyn nhw'n mynd i drio ildio gol. Ond gyda nhw dewis, pwy maen nhw eisiau mynd i? Dyn nhw eisiau mynd i Caernarfon, ta dyn nhw eisiau mynd i dre newydd lle gyda nhw sy'n dweud. Dwi'n yn crafu mhen ac yn meddwl yn gyflym beth i conspiracy theory yn Gymraeg. Y bel di Haneli at Kai Jones. Kai Jones at Thomas. Bradley mynd amdani hi. A mae Miley a Jones mewn amddiffyn di ildio gymaint o goliau. Dwi wedi hoffi golwg amddiffyn y Bala. Dyn nhw wedi cael ei rhoi dan bwysau mor ofnadwy. Dyna ni y tabl ar y sgrin. Da ni wedi gweld hynny ers dipyn. Mae'r dre newydd uwch ben Caernarfon gan i bod nhw wedi sgorio y tair gol na. Sy'n golygu i bod nhw wedi sgorio mwy o goliau y tymor hwn. Dyna ydy'r gwahaniaeth. Mae'r gwahaniaeth goliau ar ei fath. Felly, da ni'n mynd at y trydydd criteria. Mae Lerpwl sôn am goliau, di sgorio 4 gol. Gol arall i Mane. Am dymor mae hwnnw'n gael. Am dymor mae hwnnw'n gael. Mae yn, ond... Mae'n meddwl fi, just ar y gêm yma rwan o beth sy'n mynd i ddigwydd. Pwy fysa well gan Colin Cate yn chwarae? Y dre newydd. Mae o wwan yn cnesu fyny yr eilydd gol-geidwad i ddod ar fel blaenwr. Dydy o ddim wrth gwrs. Miley eto. A mae yna wen ar wyneb Miley. Mae'n smiley ar hyn o bryd. Dim am heth am hynny. A mae gynno fo faint. Llai na 8 munud o'r 90 i chwarae. Fydd Sargent. Wel, dwi'n meddwl bod hwn ar gael i chwarae yn y gemael gyfle. Felly, oedd o'n meddwl i'n rhan y cyntaf meddwl, a'r peth clyfar ydi chwarae fo. Yn lle chwarae falle rhywun sy'n gallu chwarae yn yr wythnosau sydd i ddod, ond mae wedi gwneud swydd dda, mae wedi bod yn weithgar, mae wedi gwneud ei rôl, mae wedi chwarae ei rôl. A rwan mae fyny'r bechgyn eraill, fydd o'n gobeithio gweld y Bala yn cyrraedd Ewrop. Bradley.
sbiwch ar y ras honna. Breeze, nath o dda iawn i hennill, da iawn i hennill. Mae'n un o'r chwaraewyr yn eitho byth tŵal i fewn. Mae'n eitho gystadlu, neith o frwydro, neith o weithio, a mae'n cael ei goes o gwmpas y bel yma, a gael i mewn i'r postyn gyntaf. Mae'n Kai Williams, oce, mae'n ei agos i'r golwr, ond Kai wneud yr hediau neu beth cynt, ti'n darllen y chwarae well. Wel, tas chi'n chwilio am ymroddiad gonest, mae gan Caernarfon ddau flaenwr felly. Mae angen mwy o goliau gan nhw, dyna'r gwir plaen amdani. Ie, ti'n hollol iawn. Os ti'n edrych ar ôl y prif sgoriwr, Nathan Craig sydd amddiffynwr ar y chwith. Ar ôl hynny, ti'n edrych lawr at 6 gol gan Darren Thomas o Brookwell. Hei, os ti Barry'n sgorio hefyd, cofio. 6 munud yn weddill. Smith. Smith arall. Dwi wedi bod wrth y modd yn gwylio yr holl gemau heno, ond gwylio'r tîm yma hefyd. Mae'r rheolwyr i gyd wedi dewis i tîm cryfafedrith nhw. Hayes. Yn y diwedd, oedd na ormod o ganeris o'i gwmpas o Craig. Smith. Nôl at Craig, nôl at Smith. Cyd chwarae bach twt. So un gol yn geid gymaint o wahaniaeth eto. Craig yn ei thasgu hi tuag at Thomas. Cyffuriad cyntaf bach da ganddo fo. A wedi cholli hi, a mae gan Henry Jones. A tu fewn i Henry Jones mae Smith. Ac mae Hayes yn y canol yn aros. Mae Venables di symud fyny yn muno efo fo. O, mae Smith yn benderfynol ac yn dal i fynd. A mae Hayes yn fynd amdani, arbediad campus ac allan gan Craig. Mae Ramsey di achub Caernarfon fanna. O, mae wedi. Os na rhywbeth yn mynd i ddod allan o'r gem a rwan ar ôl o'r arbediad yna. Ond Smith, sôn am ffordd mae y Bala di chwarae yn o'r agwedd penderfynol yna. A wedyn Hayes mi dylai fod i sgorio un erbyn un. Kai Jones. Wedi gen dda iawn i gael honna mewn at Bradley. Coes hir, maili i'r adwy. Mae Met di mynd ar y blaen yn erbyn Llanelli. 101 o goliau di hildio. Ac yn dal i gyfri. Wel, mae'n y densiwn. Mae'n y densiwn. Gol arall i'r derwyddon. Pedwaredd gol. A'r ddau sy'n mynd lawr. Y ddau sy'n mynd lawr yn ildio yn Dromwell. Sgoriwr 10 gol y gêm hyd yn hyn yn gadl y maes. Ia, hanner cyntaf, pennas gwydda, hon oedd y gol. Jyst yn amseru i rediad i mewn yn berffaith rhwng chwaraewyr fel dyla blaenwr neu rhywun sisio sgorio wneud. Evan Howard ydy'r eilydd, fo sy'n erlyd honna nôl gan Edwards. At Ramsey, mae'n efrys yn does, mae hwnna'n gic braidd yn rhif rysiog. A mae Howard yn ceisio bwydo Hayes, a mae Ramsey wedi cael cyfle i yn iawn am y bas sal na. A cyfle ail gychwyn yn ymosodiad arall. Mae angen gol ar Caernarfon, dim yn ddiwedd y byd, i gwrthwynebwyr nhw sy'n newid, nid maes y gad. Thomas. Mae Noah Edwards efo fo, mae o'n dewis y bas arall, chwilio am Bradley. Miley. Mae o wedi bod gawr heno i fynd yn neud hynny. Hayes yn erlyd eto, di hwnna ddim. Digon cywir sbiwch ar y bris a Ramsey. Chwilio am Bradley. Burke. Mae o wedi gwneud gwaith gwarchod da, y gwaith di sylw. Bradley, gwaith da ganddo fo. Mae o'n eilydd bywiog. Mae Noah Edwards tu fewn, mae Bradley'n dal i fynd ar hyn y bryd allan at ei gapten, Craig.
Craig eto. Edwards yn gwneud yn dda. Ond i ddim yn mynd heibio'r mur am ddiffynol yma. Edwards eto, nawr ar ei droed chwith! Tostyn rhwng Edwards a'r gôl, fysa wedi gallu gwneud y gwahaniaeth. Ie, fatha Pep Guardiola ar ei luniau pan gafodd y gôl na i gwrthod. Gwych o symudiad gan Caernarfon a Darren Thomas yn just bwydo y belas Noan just twyllo gymaint yn ei droed e, tynnu nôl yn droi chwith, cymryd ti'n gynnar, rwan ta, ydy hwnna mynd i blygu fewn i'r gornel, nac di, taro'r postyn, ond mor agos, ond ella, mor bell. Wel, mae mur amddiffynol y Bala wedi sefyll yn gadarn. Mae'r cofiami wedi dod yma fel Mexicans. Fysa Donald Trump yn hoff o fur amddiffynol y Bala. Cramp sy'n poeni Smith. A di hynny mae'n syndod, mae wedi gweithio mor galed. Maen nhw i gyd i gweithio mor galed. A da ni sôn yn y 10 munud chwarter dwytha, y Bala o ran, ella sa well gen nhw chwarae yn erbyn Drenewydd neu Caernarfon. Maen nhw jyst yn canolbwyntio ennill y gêm yma. Cael llechen dda, maen nhw dal yn taflu cyrff rhwng y bel a'r gôl i wneud yn siŵr bod yna lechen dda, fod yr hyder yn dal yna yn mynd i'r gêm o pwysig. Ac yn canfod i hyder ar yr adeg o'r tymor sydd yn cyfri. Fydd hi'n ddwy fuddigoliaeth yn olynol. Dyna fydd canlyniad y fuddigoliaeth yma. Maen nhw ar rediad. A maen nhw'n mynd mewn i'r gemau ail gyfle ar yr hediad hwnnw. Craig, llithriad anarferol gyda fo. Lawr yn chwilio am bris. Ac wrth gwrs y ddwy fuddigoliaeth dwi'n sôn amdanyn nhw yn erbyn y Drenewydd a'r cofis. Ramsey di darllen hwnna. A mae rhwng y bwrdd electroneg a diwedd y gêm. 4 munud o amser ychwanegol. No Edwards eto. Smith, Craig, Bradley a Breeze o'i blaenau nhw. Mae Smith di dal i redeg. Mae gan Noah Edwards. Mae o yn mynd eto, mae o'n benderfynol o sgorio. Breeze gath am gafel arni. A mae ergyd Breeze ar gobaith di mynd i'r gwynt. Yn unwaith eto, dwi'n sôn am ei cyffredau cyntaf, Noah wneud mor wych yn mynd heibio i dyn. So dy traed sydyn na, mae'n rhaid chdi hefyd bod mewn reolaeth o'r traed sydyn na. Mae'n rhaid chdi bod mewn reolaeth dwi'n mynd i gael cyffredau cyntaf dar hon i osod i'r llall a wedyn ei ti fewn. Mae o'r rhys ydyn ni fwy hun yma. Wel, Malcolm, ser yn y gêm. Wel, ti'n gwybod be, os ti'n sôn am gawr heno, Anthony Miley di ser yn y gêm i fi. Mae di penio bob dim i ffwrdd, mae di neud bloc, mae di gorff ar y lein i'w dîm. A mae wedi gadael neb siglo o'i gwmpas o, oedden nhw'n gwybod, oedden nhw'n mynd i fod mewn brwydr, a maen nhw wedi cael hynny. Yep. Mae'n anodd iawn gen i ddeall sut bod yr amddiffyn yma di ildio gymaint o goliau'r tymor yma ar dystiolaeth bydd ei di weld heno. Mae Kieran Smith yn gadael. Mae wedi cael gêm ardderchog, ond y cramp nad ni blagio fo. A profiad Sheridan nawr yn dod ymlaen fel eilydd. A da ni mewn. Faint o ddylanwadol os di y Bala'n curo hon i fynd i'r ofal fydd hi. Bowler yn dod o raid fo gyrraedd o dod mor bell. Mae di mynd yn ei ôl. Kai Jones yn blwyddyn Danny Burke eto di sôn gymaint amdano fo. Cyfle arall, pawb yn hanner y Bala'r cae nawr. Mae'r golwr di dod, wedi camddarllen i me braidd yn lwcus fanna. Wel hefyd, o'n i'n edrych ar yr eilydd tu ôl i Gareth Edwards. A nath o ddim symud cam i ddeud y gwir. A mae hon yn Siom ac yn gnoci i Sean Eardley dîm, yndi. Ond mae gen nhw bythefnos rwan i baratoi am gêm gartra. Mae hyn effeithio nhw os maen nhw'n cyrraedd y ffeinal. Mae yna waith i wneud cyn hynna wrth gwrs. I gadarnhau, be mae'n olygu ydy, maen nhw'n dal adre, mae'r gwrthwynebwyr yn newid, ond os nhw'n curo, dyn nhw ddim adre wedyn yn y rownd derbynol. Ag eithrio y ffaith bod y Drenewydd
yn cael llwyddiant. Os di Met yn cyrra nhw, mae'n ôl ar y lofal. Yr holl bosibiliadau. A fysa un gol yn newid y cyfan, a mae Mhenni di chwalu. A neu adra. Well ni aros am y 27 eiliad sy'n wedi... Mae di bod noson gyffroes. Mae wedi ar y deca. Ond mae'r cyffro di dod ys na tre newydd sgorio drydydd gol na. Noah Edwards. Os y droad yng nghyffon y stori, mae wedi chwarae'n arferchog. Nawr te, Thomas. Allan at Craig. Dyma mae'r rhaid i'r cyfle ola. Nôl at Thomas. Oedd hi basa dyn dda gan Craig ato fo. A mae'r amddiffyn yn sefyll yn gadarn eto. Ac o dan drwy'n y Mexicaniaid. Mae yna fwy na moustache. Mae yna hanner cyfle ola. Mewn â hi, maen nhw'n gwybod bod yna fris. Y bel yn cyrraedd. O, mae'n cyrraedd Leo Smith. Ac mae bris di methu'r hoeddi'n yr hwyd. Mor hwyr â hynny, mor agos â hynny at y chwiban ola. Am ddrama ar ddiwedd y gêm. Ond ar ddechrau'r gêm, ddoth y gol sy'n cyfri. Gol sy'n ymddangos mor bell yn ôl gan Henry Jones yn sicrhau y fuddugoliaeth i'r Bala. Be mae hynny'n olygu? Maen nhw'n cwrdd eto mewn pythefnos ar yr ofal. Cyffro ma'n y Bala. Fuddugoliaeth i'r tîm cartre. Y Bala i Caernarfon. Dim diolch nôl ato ni ar ôl yr egwyl.
Mae Caernarfon wedi colli o gol i ddim yn y Bala. Nhw'n llithro o'r 4 i'r 5, safle sy'n golygu bydd yr fantes o chwarae gartre yn y rownd derfynol, tas nhw'n cyrraedd na, yn diflannu. Felly pam maen nhw'n dathlu? Wel, cic o'r smotyn ar ôl 95 o funudau yn y Bari sy'n golygu bod nhw'n dathlu. Mae wedi gorffen y Bari 1 dre newydd tair sy'n golygu bod Caernarfon yn aros yn y 4 safle oherwydd gwahaniaeth goliau sy'n golygu bod nhw'n dathlu wedi'r cyfan. Sy'n hefyd yn golygu bod dim byd i newid ar ôl hynna i gyd. Am noson gyffroes sydd wedi cael 6 i gyfyrddin yn erbyn Aberystwyth. Hat-trick mewn 6 munud i Liam Thomas. 5 i'r derwyddon wrth i Landudno ddisgyn. Y Met yn paratoi ar gyfer y gemau ailgyfle gyda buddigoliaeth a Llanelli yn ildio 100 o goliau a'r Seintiau Newydd di sgorio 99 wrth iddyn nhw orffen ar y brig. A mae werth nodi record y Seintiau union rhywun peth a'i record nhw tymor diwetha. Ond Caernarfon yn bedwerydd, maen nhw gartre yn erbyn Met Caerdydd a bydd y dre newydd gartre yn erbyn y Bala. Pawb yn deall, dwi'n credu, sdim byd i newid. Mae rhain yn gwenu, y cofis, a mae Sean Erdley gyda Nicky John. Sean, I think someone once used a line that went something like Blumeneck football. I know. It's an unusual feeling, to be fair. I know obviously the fans of that are in raptures and the boys like are absolutely buzzing, but I don't know, it's just all about the results. It's a little bit of a baptism of fire, in a way, and yeah, we've thrown everything at Bala, and credit to them. They've held on for the 1-0 win, but obviously with results coming in, it means that we're 4th now. I think it's going to be massive. You can see just to my right, the amount of noise in that they make. And yeah, to finish 4th, it is a fantastic achievement, yeah, absolutely. And how important is that you've finished highest and that you've got that home advantage secure now? Well, you can see Nicky over my shoulder, they're absolutely unbelievable. We're going to pack the oval out. There's no doubt about that. And yeah, it's going to be a monumental occasion. Cardiff Met are going to be a massive test. They've got a point to prove. It's going to be the 3rd time they're going to be going for it. And they want to make amends. But with Newtown and Bala in there as well, it's going to be some playoff sites, to be fair. But listen, I'm absolutely made up. For the fans, for the people of Caernarfon. And yeah, we'll have a good rest now, and we'll go into the playoffs. And what about if you could win it? If we can win it, yeah, it's what dreams are made of. But we're going to take it. We're going to take it a game at a time and see what happens. I've never seen you look so good, Sean. Diolch yn fawr iawn, llongyfarchiadau. Wel, dwi'n yn sicr sut i ymateb. Na gwe, cadarnhad i chi o'r gemau ailgyfle, cadarnhad o beth fydd yn cael ei darlledu hefyd. Dre newydd yn erbyn y Bala. Mae'r ddwy yn mynd i fod yn fyw gyda ni. Y gyntaf yn fyw ar Facebook. Ar nos Wener, y 10 Fai bydd honna wedyn ni. Dalwch mlaen yn dyn, nos Sadwrn, ar yr ofal, Caernarfon yn erbyn Met Caerdydd. Ac i gadarnhau, y clwb sy'n gorffen mwyaf uchel sy'n cael y fantais o fod gartre yn y rownd derfynol hefyd. Felly, tasau Caernarfon yn ennill, mi fydden nhw gartre yn y rownd derfynol. A Owain am noson, ni wedi cael fan hyn. Gai awgrymu, mae Caernarfon yn hapus. Dy fi ddim yn felly bod Bala weddol hapus, achos yn lle mynd i'r ofal, maen nhw'n nawr yn mynd i'r dre newydd. Dim byd neb yn y dre newydd, ond pwy bydd eisiau mynd i'r ofal gyda'r sombreros a'r cofis yn mynd yn wallgo? Ie, dwi'n cytuno. Yn enwedig o feddwl bod Bala wedi curo dre newydd yn ddiweddar ofnadwy. Fydden nhw'n teimlo'n hyderus o fynd i fanna a curo o ran Caernarfon. Dwi'n meddwl bod yna rhywun o Hollywood yn sgwennu sgript iddyn nhw y tymor yma. Hyd yn oed pan maen nhw'n colli gêm, mae yna ffordd o ddathlu ar ei diwedd hi. A maen nhw'n heiddi hynna. Maen nhw wedi chwarae'n dda tymor yma. Maen nhw wedi bod yn dîm da. Mae dre newydd wedi bod yn dîm da hefyd. Oedden nhw mor agos heno o'r gol hwyr yna. Ond fe Caernarfon rwan yn mynd i fewn i'r bythefnos nesaf, paratoada yn edrych ymlaen. Mi fydden nhw'n hyderus ofnadwy lle os fysa nhw wedi gorffen yn 5, fysa nhw'n siomedig ofnadwy. Felly mae'r gol yna gan y Bari wedi newid bob dim yn feddyliol o safbwynt Caernarfon. A maen nhw'n gwybod hefyd, dim bod nhw yn ymlacio, ond maen nhw'n gwybod bod yna her yn disgwyl nhw nawr yn y gemau ailgyfle. Ond maen nhw wedi goffen yn 4 yn ei tymor cyntaf nôl am gamp. Yes, pa ffordd da ni'n sbio arni? Allwn ni sbio ar dîm Bala ar bapur, y tîm nath giro heno, efallai nhw ddylta fo ffefrynnau. Caernarfon rwan, os maen nhw'n mynd i gyrraedd Ewrop, maen nhw'n mynd i chwarae gartre ddwywaith. Ydy yna'n golygu maen nhw ydy'r ffefrynnau. Mae Met Caerdydd wedi bod yn o'r blaen, wedi bod yn y ffeinal, felly mae'n gaddo bod yn gyffroes ofnadwy, dim ots pa ffordd mae'n mynd, ond dwi'n meddwl efo y fantais gartre Caernarfon di ffefrynnau. Dweud mawr. Mae yna gyfnod mawr i ddod yn y tymor. Ni wedi cael noson fawr. Dyna ni longyfarch y Seintiau Newydd am orffen ar y brig hefyd. Welwn i chi cyn bo hir. Ymlaciwch.